Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, ita ibasa ti Proverbio 22, versikulo 22. Di mo gundawayan dagiti napanglaw, gapulaeng takabaulam nga aramidan. Di mo gundawayan dagiti awan gaway na, anaidarom iti pangukuman. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Ano tinaapit tayo ita? Dumanon iti sa nga gasot asakaw. Ado siguro tibingay tayo. Apay ngay idinapan apan nagaapit. Mano asa ko ama istinaapit. Gambasit mo tintad ti amo tayo. Ay, hindi takot ti madi iti amo tayo. Ada sasaur da. Nabayagan na kasta ti aramid na. Ay, awan mat gaway tayo nga agriray. Tay katanda tayo. Pagrigatan na tikas ka na tayo nga awan gaway na. Ay, anya nga ron ngay. Aganos tayo na. Noan niya ti aramidan ti amo tayo. Ay, awan maaramidan tayo. Kasta kadilatan. Awatan latta, noan niya ti iteda abingay tayaw. Napanam ka di manan anak, imbis na kaduam ni dadim amapan mangkita ka dagiti katalunan. Masapol ka di pa'y amapan kita ang dagita katalunan, mami. Basta ibat tiyan yu ida iti basit akananda. Oh, nalpas! Sa bagay, day talaang tirumbang ka dagiti katalunan. Adalakat mabati ka dako ada abasit abingay da, mabalinan. Isuasaan ang masapol akaduak ni daddy, amapan mangala ka dagiti bingay tayo. Ngam idaw luwam kumamot adag iti mangibunag iti bingay tayo anak ko. Ibunag dagiti katalunan tayo. Ngam no adda mapukaw. Bayadan da. Sige, taday tanto ti aramidan mi. Sige, tadda papanan mi ka dagiti barkadak. Ha, papanan nyo ka di manan. Ay, kat mapan kami agpasyar Papanan nyo ka di itatatang. Ay, inak makigapas iti talon da kabantor. Nagpudot ti panawan. Alain nyo at ikalugong nyo. Ay, unan niya. Ay, yawat mo man nga rod, anak. Ada di taasidag mo. Sige tatang, mabit lang tagawatak. At dapay nakasurat anagan nyo, tatang. Uray mapukaw, agsublitad danagan na. Isumarod a pinakargaak itinagan na tapno agpaot. Tapno sigurado asan ang mapukaw. Naglaing kayo matang tatang. Pati kalugong at danagan nyo. Ay katuna. Patintupay tay kaluban tibunan ko. At danagan ko ang naisurat. Idi napukaw ka o. Insublida. Tadakat nga runagan na. Boss, nayunam kumamot at ibingay me. Basit daytoy abingay me. Anya pa lang ti sapulam. Imay kadimawat iting gatang mo iti abono ken pag-spray. Hangam, nagdakkel ti imbawas mau, boss. Ay, basit lang dyan tadyaw apaggatang. Ninayunak tupay. Rumbang lang Tas si kaket nga rod timang taltalon iti dagak. Ay, maasi kayo kumamat Diyay daduma ditang agpatpatalaon. Adumat ti itadabi ngay ti katalunan da. Asino ti dakdakamatem? Di mapan ka kadakwada, no at dapay ipatalon daken ka. Apay akas na ti jar mo asimakpat, anak ko. Mami, no adagdamag a pulis. Ibagayo asa anak arimrimwar dito'y balay. Apay ka di, anya ti naramid mo. Dagiti barkadak, mami. Adda Amerikanong ay nagawan da iti baga. Idindurong da. Natumba. Kadayjay. Naito pati ulo na iti bato. Anya? Anya ti napasamak iti Amerikano? Diyaga mo. Basta nakita ming agdardara ti ulo na. Anya ti inaramid yu kalpasan na? Pimanaw kami na. Ay, tadamot tindag iti pulis. Kasano ngay no, da nakakita ka da kayo? Isungarod nga ibagayo, as anak arimrimwar. Maliman, ngamawan pa'y ni tatang mau.
Ang mga noinsambot da pa nga inlepas ti gagapasan da, nanang. Kan maysa, adayo ijay. Sa bagay, ang mga nuada di tadalan naan. No kumasaan nga imot ti amo tayo, nayunan da kumamot at itid da abingay tayo. Kumaa, saan ko maamapanpay makigapas ni tatang mo iti sabali a tao? Awan mo't ngaminan ti sabaling agpatalon. Taumalis tayo lakuman. Wan nga rod, anak ko. Anya ti mapaspasamak ditoy. Kaslad na pakariribukam. Ni June, adda ka no Amerikano as sinipdutan dagiti barkada na. Indurunda kat natumba. Ket? Naito pa kano ti ulo na iti bato. Ayan nita tinasaw nga Amerikano. Tinarayanda kano ta saanan nga agkutkuti. Agdardara kano ti ulo na. No awan lagat nakakita, awan parikot. Dinardaras da kano nga rod ti Pimanaw, idinangag da nga adda pulis a sumungad. Imbag no awan ti tao iti aglawlaw, idi napasamak dayta. Dahita nga rod ti pagdandanagan di anak mo. Amangan kano no mairaman. Ni, adda kayo mo't gaya man tatang. Apay ngay nga awan mo't kay kalugong yun. Ay, nabatin samat nga agpayso ije na ginanaan may iti ayan tidakkal abataw. Ay, Agsubli nga taday jay akal lugong. Ay, kasano ko mga agsubli, ti kalugong nga ay. Kat no sinuratan na itinagan na nanang. Ay, kalugong laang, sinuratam kat itinagan mon. Kasano nga ay, no aramatan da iti kalukwan da iti akalugong. kasano kumanga iti panangaramat da. Ay, di mo lamaw. Ada nga min tao, ada kas ti panagpampanunot na. Saan mat siguro? Ala, agaw kayo mankit de, tamangan tayon. Tanay, mabisina kaon. Wan lakay. Nakaluto akmatan. Si kalaang ti orayan may. Nalpas ti parikot ti anak ta. Imbaga kanyak ti gayem ko a pulis at iliwenda nila kay Berto. Ha? Apay at iliwanda nila kay Berto? Inyawag ko iti pulis ani Berto ti maatap. Idi napanday jay. Adda nakita da akalugong anasuratan iti Berto. Ije nakapasamakan ti krimen. Mayat nga rod, tapno saan ang mairaman ni June. Nila kay Berto ti mapabasol. Agsaksiya ka nakitak ni Berto iti dayja a lugar. Tapno mailisi ang mamimpinsan ti anak ta. Ngam, kasano nga adda kalugong ni Berto ijay? Sana na deta ti panunutam. Tinasken, mailisi ni John iti daytoy a krimen. Nagalaskat gayam ti aramid mo. Tinakawam lang aruden jay ganggan naet, dinang rampay. Inosente ak, boss. Awan ti tinakawan kan dinangrak a tao. Saan ka na makapaglibakbay? Nagbatad ti ebidensya. Apay nga nga imbatim ti kalugong mo iti nakapasamakan ti krimen. Ay, naginana kami lang ije kadagiti kakadwak idi na napan naggapas. Awan matiganggan na at ijay. Ibagam da ito iti husgado no patsyenda ka. Mangnamnama ak, amagunod ko ti hustisya. Tasan amat maturog ti Diyos. Kadagiti umawag kan kuana. Kitak man, no agpaiso, akasya nakati Diyos nga ibagbagam. Sapay kuma, tamatiliw ti managdakdakas. Saan na siya ak? Tainosente ak. Papanamon anak, bigbigat pa ilaan. Inak mangurnong kadagiti agsaksi nga awan basol ni tatang nanang. Ay, asinong ay, dagiti alaam nga agsaksi. Damagag kadagiti kakadwa na anaggapas nanang. Paniknikanda akadwada ni tatang anaggapas iti daydi nga aldaw. Sapay ko ma, tada maalo ko mo nga agsaksi. Agkararag tayo nanang. Wan, anak ko. Ay, manipod pa'y ide. Nasingpot ni tatang mo. Uray, marigrigat tayo. Kat saan pa'y anak kaaramid, iti may kaniwas. Iso amang namnamaak adi na tay baybayan ti apo, nanang. Isula ang ti pagkamangan tayo. Wan, anak ko. Ti Diyos, ti kang runaan a pagkamangan tayo.
Mami, mahiring kanumot nila kay Berto inton bigat. Imbaglakit din, tanailisi kayo kadagiti doa kakadwam ang nagaramid iti krimen. Huwag nga ron, Mami. Tanong saan? Ay, da kami natin mabalod. Awan pangalaan nila kay Berto iti pagbayad na iti abogado. Sigurado ang masentensyaan. Tanatay kat kanon di biktima nga impandag iti pulis iti ospital. Malas day alakay. Swerte kami pailaan kadagiti babarkadak. Ta sigurado, mabalod to day alakay. Jessica, adda ka din na ang lokoy mo ang makatulong ka ni tatang mo. Adda nanang. Adda gayam kadwa na abaro nga adda cellphone na. Ay, adda ka di pa ka inaigan ti cellphone ti kaso ni tatang mo. Adda nanang. Ngamin, adda ladawan da nga aggap-gapas idi. Ken idi na ginanada iti abay ti dakkel abato. Ang nakaalaan da iti kalugong ni tatang. Sapay ko mga rod na makatulong da ita aladawan. Dayto iti pakakitaan nga adda kadwa ni tatang ang naggapas. Ken naginanada iti daydi nga aldaw nanang. Mapantayo kadagiti sidadaan amang tulong kan ni tatang mo. O nanang, agsaksida nga inosente ni tatang. Ne, apay nga ado ti manalon nga adda diti korte apakabistaan nila kay Berto. Kumbay da siguro agusyoso Kaduada nga minti manalo na mabista. Sa bagay, agpipinakada da siguro no maipan ijay pagbaludan ti kadwada manalon. Anya ko mati maitulong dagita manalon kini Berto. Maanya pa'y ngay, di umay dadumngag no anya ti resulta ti panakabista nila kay Berto. Madamdama lang, yunigdan ni Berto ang nakaposas dito'y pakabistaan na. Kat addamutan di asawa kan anak na. Saan da ang matagtagari? Jessica, adda ka di aminin ang manalon nga agsaksi. O nanang, naipaprint pa'y geladawan amang ipakita. Akadwada ni tatang iti daydi amalam. Ay, kasimot ni tatang mo. Natiliw ga po iti kalugong na. Ada imawag anang ipakaam mo, ani tatang mo kano, tinakita na anang aramid iti krimen. Sino nga tatimawag kadagiti pulis? Imbagadakit din ani tatang tinakita da. Agpulon to ti tao amang irurumahin. O nanang, pudno dayta, tatay kunadan, di may ruruman, saan abaybay ti apo. At dapay saksi ang nakakita, kun innala na tiladawan ti pudno a kriminal. Agpaiso ka di dayta, anak. O nanang, nangagkulang itay, sapay kumatagpakita no mabista ni tatang. Umay kakadimat agdengag anak. Kwa mami, umayak agpakada kanila kay Berto. Tamay balod kat nga roden. Adamat ladawan nga inted da iti abogado. Anya nga taday jay. Pamanaknak kano, akadwada nila kay Berto iti dayjay ang nagmalam. Tada pa'y ladawan nga igamdag iti sinalbag ang mamirmiraot. Anya nga tati sa bali manan aladawan nga inted da iti abogado. Apay ngay. Umasidag mati saksi di ayan ta. Into do na kati saksi. Si kati may isang adda iti ladawan. Saan? Indurong tulang! Tulag mo saan na matumba! Diyak ang gagara! Awang basol ko! Ay na, anak ko. Si kamot ng tipo sa asanda. Oh my God! Saan mo anay sarayan ti hustisya? Anak ko. Saan to abaybay anti Diyos, ti tao ang mairuruman. Kat ti mangiruruman, kanda kas ti aramid na, madosa iti odi na. Papagayam, ditahan ti nagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit.
Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan. Kinapudno Ken Biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti umuna a Korinto, Kapitulo 10, versikulo 13. Tunggal sulisog nga umay kada kayo, gagangay adumtang iti tao. Ngamtong palan ti Dios ti karina. Di na pulos ipalubos a masulisog kayo itinalabas, adiyo kabailan asarangtan. No masulisog kayo, ikan na kayo itipigsa ang mangibdor. Kat iti kasta, makalisi kayo. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Good morning, Michael. Nagsapa ka ita. Kastamat ka na kayo, Ma'am Donita. Good morning. Agpadatalangan na sapa. Apay, ada ka di isambot yung ilipas ita, ma'am? Madlaw nga da pa naggusto ni Madam Kanyak. Husto ka. Masapul ka nung aminan day jay inton aldaw. Gaputa ma-deliveran dagiti daddo mga stocks tayo inton madamdama. Kastagayan, Madam. Juan Michael. O sige panawan ka pa'y dito Mapana kon iti table ko. Sige, ma'am. Ay, una yun ti kinasexy ni Madam Donita. Mapanak man langan iti table ko. Rugyak matantiag trabaho. Sakbay asabali pa iti mapanunot ko. Una yan. Anya ti mapaspasamak kan ka, pare. Apay, nagmerienda ka kadian nakasapsapa. Ay, kwa? Nagmerienda dagiti matak parilito. Ay na, talaga nagsexy ni Madam Donita. Anya? Ay, loko ka talaga, pare. Kuidaw ka, numadlaw ni boss akasta ti panangkit-kitam iti asawa na. Anya? Oy, saan mo ta pare? Kat numadlaw met, nga da pa nagkursunada ni Madam Kanyak. Husto daytan. Ang mga numangeg na tati boss. Diyak lakid di kaya ti mairamraman iti kalukwam. Alakid di, agtrabaho tan, tapno adu ti malpasta. Adakon, Luna bakit? O sige lakay, aginana ka. Nakaluto akmot kit din iti pangmalman tayo. Mabit lang. Inak isagana ti pagsukatam ijay si Led. Weno, kayat mo ka di pa iti agkabe? Kabayatan ti panaginanam, lakay? Inak magisagana iti kapem no kayat mo. Saanin bakit? Agi na nakalabiit. Ket mangrabiit ayon. Ay, agbasbasa kamat gamit ti Biblia. Uwan. Dahito iti kanayon nga aramidak no kastoy analpas kon dagiti trabahok diti balay. Talaga nasingpet ka, bakit? Ta imbes amapan ka makichismismis dita, ket agbasbasa ka langan iti Biblia. Ay, uwan awan mo't ngamin ti maganab ko iti chismis. Iso akastoy latan ti rumbang nga aramidak. O sige, panawan ka pa dito isalas ha. Tainak isagana dagiti pagsukatam iti siled. Sige lang, bakit? Ay, nakasing-sing pati asawak. Ngam no apay atsak malapdan ti panagkursunadak kini Madam Donita. Anya matandi kastoy. Sana mapunas iti imatang ko tilangan ni Madam Donita. Nagpintas ka nagseksi. Padasaksakid di nga arman bareng kayat nak nga uread na nasawak. Sana bali? Tagpada kami laing met nga da asawa na. Lakay. Di ka pa'y makaturog. Itay-pay lang amin akuti ka akuti. Ada ka din nasakit kan ka? Amang ano kayat mo, amasahyan ka? Kwa, bakit? Sana ka lang amin na makaturog. Awan mat kiti tinasakit kanyak. Kad may isa, amok anapambanog ka dito'y balay.
Jakon kaya't amabannog ka pa eh. Ala, agi na nakakit din. Di naklatan ni kaskaso. Sigurado ka? Wan bakit? Iso ang maturog kakit din. Masapat ang tumanan nga agriingin ton bigat. O sige nga, Rod. Good night. I love you. Aging tuturog aklatan. Diyak kaya't asong bata ni Luna. Amang no sa bali pa'y anagan ti may balikas ko. Michael, sikat ikadua ni Dunita amapan iti may sa branch ti kumpanya into no may alawas. Kunak no da kayo ti kadua na amapan, boss. Da kayo kumalatan. Tapno makapagbanding kayo umat. Kanayon ti panagbanding mi iti asawa. Awan ti di mi maistorya may papan kadag iti pasamak iti agmalem. Nga uray di ti opisina. Kastagayan, boss. Sige nga Roda. Siya nga ti kadwa ni Madam Donita amapan iti opening, ti may sa kadag iti branch tayo. Juan Michael, at adu nga minti maasikaso dito eh. Kaputay mado, dagiti orders ang masapol amalpas. Wen sir, da kaminton kini Madam Donita ti makamo ijay. Agyaman na ka? Dakal ti panagtalag ko ka. Kat namnamag, adi mo dadaalan dayta. Namnamaan nyo dayta, boss. Anya, si katimang kuyog ka ni Madam Donita amapan iti aglokat a branch inton umay alawas kunam. Katwen parelito. Talaga adakkel ti panagtalag kanyak ti boss tayo. Agasang ngay, italag na pa'y kanyak ti nagpintas nga asawa na. Ay, gaputaawan ammo ni Boss Rico iti husto arik nam iti asawa na. Ay na pare, di ka kadi makonsensya. Nagsingpat da nga agasawa kada tayo nga empleyado da. Lukom kadipay ni Sir Rico. Diyan mo pare. Ngem talaga adakkel ti panaggusto kini Madam Donita. Nakulaapan sapay kid din ti panunot ko gapukin ko na. Laglagi pam kumapare. Addan pamilyam. Kan maysa, nakananos kan nagagat ni Luna nga asawam. Gulibam kadipay. Diyan mo pare. Basta ti amok ita. Ket agayatak unay kini Madam Donita. No kayat nakmet, nakasaganak amang panaw iti pamilyak. Anya? Ay na, nakulaapan at talagang ti panunot mo pare. Di mo amon dagiti bagbagam. Kas iti nakunakon pare. Nakasaganak amang panaw iti pamilyak. Basta ayatin nakmet ni Madam Donita. Apay akal lahat ngay may kayo dito'y balay, nanang. Agpadigo kayo kaditi na imas asidaan? Wan anak ko. Kat, inyawat ko ni ti asawam. Ni, kasta ti panangkita yo kanyak. Adda ka di kayat yung ibaga, nanang? Adda. Kat sapay lako ba, tasaan ka nga aglibak kanyak. Anya ka di dayta. Nakasaritak ni Lito agayem mo. Kat nadakamat na ti maipapan ka ni Madam Donita. Nga asawa ti Busyo. Anya? Anya matimbagbaga ni Lito, may papankan ko na, nanang. Nadakamat na kanyak, ti panagkursunadam kano iti dayjay a babae. Talaga nga imbagahan na pa'y lakada kayo dayta? Anak, aga amiris ka kuma. Di ka kuma agpailuyos iti kastarik nam. Laglagipam nga agpada kayon nga addaan iti asawa. Di mo kuma ipalubos ang mamulitan ti panagdenayo kas agasawa kaniluna. Wala nang. Di ka agdanag. Amok ter aramidak. Isuasaan kayo kuman na makibiyang. Anya, Husto tinangag yun, nanang. Saan da kuman napakibyangan. Gaputa amok ter aramidak. ala, sapay la ko mga rod taagbalin ka anatibkar iti dayti agundaway, anak kaw. Ala, tagawid kayo kid din, nanang. Ang mga numangag ti asawak dagiti bagbagayo. Lakay, nakaturog ka ka din. San pa'y? Apay ka di. Yaday bagam. Ibaga mo na, tani, makaturturog akon. Kaya't ko lang nga ibasakan ka da ito'y abersikulo. Ti umuna ako rin to. Kat sapay la kuma talaglagi pam akanayon. Kuna na dito
Tunggal sulisog nga umay kada kayo, gagangay adumteng iti tao. Ngem tong palen ti Diyos ti Karina. Di na pulos ipalubos, ama sulisog kayo itinalabas, adiyo kabailan asarangten. No masulisog kayo, ikan na kayo itipigsa amang ibtor. Ket iti kasta, makalisi kayo. Apay ka di amasapol day ta bersikulo nga ibasam kanyak. Apay, panagkunam ka di, kat adda pa kasulisugak. Awan ti madi nga intensyon ko, lakay. Ang dayta nga mintiin tunda ti apo, tapno ibasakkan ka. Ay, pasensya ka lakuman ha. Sige, maturog ta nga rudan. Maturog kalatan. Inakpay di ta salas. Mapanak pay agbuya. Makapasuron kamit. Intag merienda, pare Michael. Sagot ka ita, takasangay ko intong bigat. Saanen, si kalatan di mapan. Ah, Awan ganas ko amangan. ne, kagura naksamat. Adda ka din nagbasulakan ka? Kagura ka. Gaputaman nakibiyang kalaunay. Tinasaya at. Saan na dito itipagsaritaan ta pare? Sige, inton lunch break latan, tipan nakisaritakan ka. Diyak kaya ti makisaritakan ka. Man nakibiyang kalaunay. Iso amanipod ita. Saan tan nga pagayam? Rico, siya kun ti mangikarga iti makan iti platom. Inlutok ti paboritom ita asidaan. Iso amangan ka iti husto, ah? Ay na, sigurado anahimas da ita. Nagpintas ka lang nga rutin nga asawat. Nagagat ka pa nga agasikaso kada kami, kada giti talo nga anak ta. Katuan alakay, pagrebengak dayta kas asawa, kun inadagiti anak ta. Manganta nga rutan. Ay, huwag gayam. Ay, ang dagiti anak ta. Bay ampay laid na. Pakanen tulat ta idan ni Manang Marina. Matmaturog na pay lang amin. Sa nabali. Apan pa'y matkit dit klase da ita tabakasyon da pa'y laang. Husto ka lakay. Ay ungayam, talaga ka di ani Michael ti kadwak amapan iti grand opening ti may sa branch ti kumpanya? Una, apay, di mo kayat? Ibagat no di mo kayat tapno amok ti aramidag. Saan matkit di aga putadyak kayat akakuyog ni Michael? Ngam ibagat ti husto arason. Nga agtukyad ti riknak nga iso ti kadwak. Nasaysaya atin nga ibagak. Tapno ammumat ti mapalpaliw ko. Sige, bakit? Ibagam, noan niya tinadagsen ama kagapon. Dayta ti pudno balasang ko. Tulungan ko mati asawam tapno saan nga agtinag iti sulisog. Kinapudno na, nanang. Napaliw kun ti sabali adjar ti asawak kadagi tinapalpalabas nga aldaw. Ita, nalawagan ti amin kanyak. Amu kun ti rason, no apay anakaungot kanyak idi imbasak ti bersikulo ti Biblia idi na minsan arabii. Hawan, anak ko. Ita akasapulan na ka ti asawam. Sika ti mangkibin kenkwana, tapno maiwanwan. Aramidak ti amin akabailak, tapno maaramid ko dayta, nanang. Ket tulungan dak amang idawdawat iti panarabay ti Diyos kada kami. Agtugaw ka, Michael. Ada napatag nga ibagakan ka. Agyamanak, Sir Rico. Apay akala at apinaya bandak dito opisina yo. Ada ka di iparamid yo, boss? Awan. Amok amakumikom kay amin. Adala napatag nga ibagakan ka. Anya dita, Sir Rico. Kahit kung ibagakan ka, nagbaliwan, ti pangedeng ko. Siyaklatan ti mangkuyo ka ni Dunita nga asawa, nga umatindar iti grand opening ti may sa branch tayo. Diyak ngamin kaya't amataktak kayo pa'y. Sana bale, may salangal daw ti kaawan minubilang. Matulungan kayong tumutlang kadag iti trabaho diti opisina. Ha? Nagsayang matan. Naglukon day jalito.
Sigurado ang nagipulong laki ti kini boss. Kastagaan, sir. Sige. Okay lang kanyak. No day ti desisyon nyo. Pasensya kan. Kahit agyaman nak, gapot amawatan nak. Agam no kayat mo, sumurot kalata kada kami. Mabalin latam at tapno makapasyar ka. Uray saanin, boss. Agbati aklangan dito eh. Tapno adda mayring pasko at trabaho dito opisina. Itinto sa baling daw ti ipapangkoy jay. Si kakarot ti maka mo, Michael. Ala, mabalin mo ti agsubli iti table mo. Amok nga adupay, ti lepas mo. Pare Michael. Kunak man, no di na kun kayat akasarita. Apay nga inawis nak dito yung restaurant. At dala kayat ko adamagan kan ka. Kat sapay la ko ma. Tay bagam tipud no. Anya ti damagam. Nagpulong ka kadikin ni boss. May papan itiriknak iti asawa na. Awan imbagbagak ka ni boss, maipapan iti dayta. Apay nga rod nga imbabawi na ti panangkuyog ko kini Madam Donita intun umay alawas. Iso kano laangan ti kadwana. Gapot makumikum tayo kano amin iti opisina. Jack amo dayta pare. Ngam, nalabit anak adlaw. Iso akas jay tinagbalin a desisyon na. Anya? Pare, nakadkadlaw ngamin dagiti gargaraw mo. Iso magpanunot ka kuma. Di mo kumasayangan ti manon atawon mo iti kumpanya. Gapula ang iti minamaag ariknam. Laglagi pam, nga adu ti mapukaw mo no agpailuyos ka iti dagas amarikriknam kan ni Madam Donita. Kaslaak nabuyatan iti nalamiis adanum gapo kadagitang imbagam pare. Nakababay nga agpaysa. Ala, bayan. Labanak da ito ariknak. Saanak nga agpailuyos iti aramid ti kabuso. Lakay, dito tayo pala ang sangwan at ti simbaan. Madamdama pala ang amang rugi ti misa. Una, bakit? Agmerienda tayo pa'y kadagiti ubing. Tapno saan da amabisninan inton madama ti misa. Ay na, saanen, lakay. Nagarmusar tayo, mat. Inton malpaslatan ti misa amapan tayo. Hello, Michael. Kadwang matgayam ti pamilya mo may makimisa. Wan, madam. Isugam ti asawak ni Luna. Luna, isumat ni Madam Donita. Sekretarya ni boss, iti opisina na. Nga masawa mo't lang ti boss mi. Pakaragsakak amakam-am mo kada kayo, madam. Oray siyak mat. Katsapay la kuma. Tama kapag sisinangad tayo manipod ita. Awan parikot iti dayta, madam. Anya pa'y lang aramidin nyo. Dandan ni mangrugin ti misa. Intayon, iti unag ti simbaan. Wan ngagpaiso. Intayon. Agdaydayaw ka nagyaman tayo iti apo. Gapo iti aglaplapusanan nga ayat na kada tayo. Iti anyaman aparikot, panubo, kandado mapay, nga intay sarsarangtan iti biyag tayo. Awan sabali nga intay kamangan, no di ti Diyos anamarswa. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti ang PBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na hinbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biyag. Nainbag nga oras ti amin papagayam, intay ibasa ti umuna a Korinto, Kapitulo 9, versikulo 20. Nabara ko ma ti panagiinayat yo kas akakabsat kan Kristo. Kat nargat kayo amang ipakita iti panagraam yo iti maysa kan maysa. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok diti programa tayo. Dalan,
kinapudno ken biyag. Oy, Ted. Agsarita taman, Apay, manong. nagkunakan ka nga i-chat mo ni Charmy, ha? Ha? Awanan kakit di itibain. Ne, apay dumanog kalatan ngay. Amom nga agar-ara maki ni Charmy? Ngam i-chat mo pa ilang? Ti kunam siguro. Gaputa inauna ka. Saan ka alabanan, ha? Ay, sumartan kayo ang kapsat! Saan kayo aga pa? Lakay! Umay ka man dito! Ay, nangayab kami ni Titanod ang naganawa kada Vince ken Ted. Jakun maanawa ida, talakaya kaon. Aging ga kadi ita ababaroda kat agap apadalat ta. Ay, dandani inal daw ah. Ay, Itay, nagdinanog da. Amuda nga umay ka, isuapi manaw da adagaws. Kat napananda nga rodan. Jaka mo ah. ay na, mapandaman aginuman na. Ay, nakarkaro man ang agulo ti mapasamak no sumagput na dito'y balay. Isumat lagayam nga abot-abot dayta sa wali adiding. Saan min nga mo ti aramiden mi kadagita kakabsat mo, anak ko? Ay. Tila pagapapaan da. Basit labanag, padakilan da. Anto'y paitiin na po'y, mangan ka. Nagawid ka din day, Vince. Na, Vince kung kunamlatan kat manong mo dayjay. Awan ti kabsat ko abastos. Kaano kayo kadiayang agkapyang agkabsat? Iti uray ka anuman. Saan ang mapasamak dayta, nanang? Si kati ububing, si kakumanti agpasensya ka ni manong mo. Gaputa siyak ti ubing? Saan ang mabalin asyaklatan ti agpaspasin siya? Bakit kanla kay kamid kanitatangyaw? Agbalbaliw kayo kumamutan. Ne, apay asyak ti pangibagaan yu iti kasta. Dayjay a Vince ti pangibagaan yu. Ay, manang. Vince, nasaya atay may ka dito'y balay. Nabartag kan samot. Ako nakainom maklat basit. Apay anaginom ka manan. Manan. Itaklangan na ginom, manang. Ngala, ingka maturog, tapno mausawan ka. Kalpasan na, agsarita ta. Anya manan ti pagsaritaan taya. Kung tanak ka di manain, manang. Panagsasik ka manain. Nasken namang tangdan tayo iti katulungan tayaw. Ibagam ken ni Vince, taumay naktulungan nga agtalon. Apay asyak laang ti mapatpatudon. Amumait, asaan na akaima di agtalon. Tadya agmaniho iti tricycle ti kayat na. Rumbeng laang nga rod, ako kwaktulaang ti talon. Ipatawid yu laang kanyak. Pati ka ditawid yaw kat pagapaan nyo pa'y. Kat no nagsadot day Vince, di na pa'y kayat abumaddak dito'y talon. Isu atila ang ipatawid yu kankwana, kat ti tricycle nga ipaspasada na. Aldaw kaya man, manang. Nagawid ako na. Saan ka pa'y nga gawid, agsarita tapay. Anya man ti pagsaritaan taya. Di ka na yun, apanagap-apayo kan ni Ted. Isumot ngamin, manang. Kanayon nakarurudan. Noon niya ti jakayat, isumot ti aramidan na. Sika ti inauna. Sika kumamutan ati makaamong agpasensya kan kwa na. Kanayon lata na siya. Amukmat ket, nga isulat ta ti ayunan nyo. Saan ka nga agsao iti kasta, Vince? Rumbeng agdinanggay kayo kan ni Ted. Kat agtinulong kayo, gapo tada kayo ti kadkadwa dananang kantatang ijibalay. Nangatukit di ati pride day di atao, manang. No adaman nas ka na bagbagaam, iso, sana siya. Bakit, ayan nga idagiti agkabsat. Inayabak mo't idan. Amumot asandang agsango ang mga dagijay. Agapadalakit day dito isangwanan tila misaan. Ay, Maanawam nga raw, no agdinanog da. anyamit ten dagitang anak ta. No panagbuyay titibay, saan na mapanijay salas di maysa, no adda di maysa. Saan da mabalin nga agsabat dito ibalay, ta sigurado nga agapadamanan. Makapakapsaw ti kasta a sitwasyon. Sana naragsak ti pagtaengan,
Nuagap apa dagiti bumalay. Ala, mangantakit din. Barang umay ni Ted no makita na nga awan dito'y ni Vince. Hey! Hey! Ted! Agsarita taman. Ne, agar arado ak akit kita, awan oras ko kan ka. Isartang mo tagsarita ta. Na, taasino ka kuma? Hoy, ibagaklaan kan ka asaan mo amabalin at agikwain daytoy adaga. At damot bingay ko ditoy. Naglaing kan. Kunamlan asino kang agsasaw. Di kan tupay pulos tumapog dito'y taltalon. Ibagamkit din arombang ama ibingayan ka. Anya? Pulos nga awan mabingay mo. Tandanam dayta. Lakay, iranrantan samot ni Vince apagumuron di tricycle. Itay payakas ta. When nga raud, binakman ka sarita. Adan sa manan nakasairan tirik nana. Anyamot daytoy ataon. Rengrengen na datao nga aging inana. Alahain ka bagaan, takababain ka dagiti karuba. Muwan, bakit? Vince, hindi pa man day ta motor. No saan ka nga agbiyahe? Agura kayo amin dito'y balay. Tanya man din ti pagkaskas ta amaya. Amok, nitid lang ti paborito yung anak. Iso amin ti pangipatawidan nyo iti daga. Itid yung amin kankwanan! Ted, anak ko, awan mo't laang ni Manong mo. Rabi iuna yan. Awan bibiyang ko iti dayjay a tao. Di uray saan nga agaw-awid. Ay, madanag-anak, diyak makaturog. Apay ngamin aya panunutan nyo. Nataanganan dayjay. Amunan ti agawid. Padasa man nga awagan ni Manang mo no nagawid ije balayda. Awan lod ko. Awan mo't ngamin cellphone bikan itatangyaw. Ay, inakit din maturog. Sige, taurayak ni Manong mo. Idinaawat ko jay text ti karuba. Imaya ko na dagos dito'y balay tatang. Anya tinapasamak. Duan arabi asaan ang nagaw-awid ni Vince. Anya? Taapay! Ay, jak man amaw. Nag-report kayo ko man iti pulisya San mi nga amo ti aramidan, may? Kat ni Ted, ayan na. At dayjay kalapaw na ijay talon. San pa'y mat ang nagaw-awid dito'y balay? Ay, unay matan dagiti dua. Imbis nga agsinakit dakuma. Insan Ted, Almira, si Kamot Gayam. nagapuak namin di taili. Kat ada na damag ko may papan ka ni Vince. Apay nga umay mo pay lang ibagaday takanyak. Awan bibiyang ko iti dayjay a tao. Ha? Kabsat mo? Saan mo akaya tapakibyangan? Di nagtupay kayat nga ibilang akabsat. Ay, unay kayon. Nagkarumutan ti sakit tinakam mo kani Manong mo. Basol na Ibagam to kadaan ti kan uncle. Nakita ka no dagiti pulis ti tricycle na ije deraas. Anya? Ngam mapukpukaw di motor na. Ti damag, amangan no kinarnap da. Uso nga min ti kasta ita dito'y lugar tayo. Siya kung ti umay nang idanon day na damag ko iji ili anti. Tay di imbagak ka ni Ted. Kasla, awan laang mo't kankwana. Ay, anyang atan ti napasamag ka ni Vince. Day-tay tati saan tayo nga amo anti. Ni Manang mo, tinapan nang i-report iji police. Anti, apay akas din ni Ted. Kasla, kagura na unay ni Manong Vince. Ay, Jackman ammo, kastada nga kabsat. Agin ginura da nga main. Taapay aya, anti. Ay, hindi pa ikat kastadan balasang ko. Jackman ammo, no dumteng tupay ti kanito, amasursurod nga ipatag ti tunggal maysa. Adamay sa atao ang nakasarak ka ni Vince nga kakabsot ija igit ti kalsada. Kat iso tinang itaray kan kwa na ija ospital. Ay, imbagla ang tanasaya at dayta tao. Iso anas kan ang mapantayo itamat lang iti ospital nga ayan na. Wala, mapantayaw. Saan tayo mabalin na baybay anti kabsat yaw? Ninsamot Ted dayta si Mangpat. Ay, iso, nagnadita kusina.
Nakita na ka nga, maid. Ay, abakman. Ted! Umay ka man dito'y salas! Tay, danak kao. Ay ayaban na ka ni Manang Mau. Umay ka na. Apay manang. Ted, nangag mo ka di siya imbagak ka ni Tatang. May papan ka ni Vince. Kasapulan na kano ti Dara. Ag-donate ka di para kan ko na. Manang. Ita amarukod ti panangipatag mo iti kabsat mo, Ted. Insan, kumusta ang tirik na? Nakapsutak pa lang, insan. Siyak ti agbantay kan ka ita. Nagyaman na ka. Ay, wan gayam. Nasalinan ka iti Dara. Diyaka mo na niya tinapasamak kanyak. Kinarnap dati motor mo insan. Kat tidakas na, dinangranda ka. Malagip ko. 5 banak namin. Kunak nuag may salayang di tao. Adudagayam. Inambundak. Aging gaanawa na nakitipuot. Ala, agpapigsa ka insan. Kat inton sumaruno, agan anad kanton. Numabalbalin, saan kan nga agbiyahe iti rabii. Jak lang namin kahit agtalinay di balay kat. Taapay. Agapa kami lang kinited. Ay, unay kayon. Agkabsat kayo. Ngam saan kayong agkinaawatan? Nagduma ti ugali ti tunggal may sakada kayo. Katnas kan laeng nga agkinaawatan kayo. Pakibagayan nyo ti tunggal may sa. Agpinasin siya kayo. Takas-takat nga ro ti agkabsat. Agsinakit kayo kuma. Di mo nga minamuti ugali tayo dya tao. Uwan, adda ti madi nga ugali na. Ngam adamat madi nga ugalim. Dahita ti pudno insan. Katanya ti makonam ita. Tagapuken kwa na. Nasilpuan ti biyag mo. Anya ti kahit mga sawan. Isu tinangidonar iti Dara para kan ka. Anya? Imposible. Insan, manungaal daw kan rabi nga isu tinang banbantay kan ka diti ospital. Binaybayan na pala ang ditaltalunan na para kan ka. Ita, damagak man kan ka. Dakas kadipay ti ugali dayjay akabsat mo? Nanang, saan ka di nga itati panagawid ni Manong Vince manipod ospital? Ay, uwan anak ko, napaninruar ni manang mo. At da pinartik ang manok. Ilutom, tasidaan na. Ha, para kan kwa na dayta? Unanang, tarakan ko day tayo kalapaw. Amok akasapulan na, tapno nabita pumigsa. Ay na, nagsaya at man dayta na panunot mo anak ko. Agyaman na. Itahak lang nga makapangan itinasayata, nanang. Sigurado ang abiit ka pumigsa no aduti ka ng anak ko. Manok ni ading mo ated dayta apin artina. Kat impan na dito ibalay, tapno si daem ka no. Ne, nagsaya atin day jakabsat ko, nanang. Idi paibot ngamin ang nasaya at anak ko. Dagit ilaang made iti makitkitam. Bayan nyo, ikarigatak ti mapan ijay talon, nanang. Anya ti mapan mo aram iden ijay. Surprisaak man ni Ted. Ipakita ka na pigsakon. Ay na, saan mo ang mapanapaan man ang jakabsat mo, anak ko? Hindi nanang mat. Dakas lata ti pagkitkitaan na kanyak. Ay, saan mat? Saan ako nakasidi, nanang? Nakaamiris akon. Saan pa'y mat namin analpas ti panaggagapas mi insan? Iso ka na yun nakpailang dito'y taltalon. Agpapada tayo na. Ha? Insan, kita am ta sumungat. Agpilay-pilay mat amagmag na. Kaslani mat Manong ko a Vince. Ay, wan, isungag pa iso. Nakasarukod pa'y laang. Ah, Vince! Ada kami dito'y! Mabit lang inaktulungan. Oh, kumusta ka nga ading ko? At pagapas akon, Manong. Aya, nakita nga rod. Kat nagbubunas dagiti pagay amulam.
Marigatan kapay lang amag na. Ngam, imay kapay lang dito'y talon. Ading ko, nagyaman akin ka ha. Tain salbar mo tibiyag ko. Ne, inarakop nakmaten manong. Apay, saan na mabalin? Ah, Thank you ha, ading Ay, ko. sos! Nagmayat kayo mo ta nakitkitaan. Jack lang na itugot niya yung cellphone ko kat. Papicturan kayo kamangagin inarakop. ha? Mayat nga i-post ijay Facebook. No adaman nasken nga agdinnanggay, dayta kat dagiti agkakabsat. Agsisinakit tayo kuma, katliklikan tayo ti makiapa. Papagayam, ditan tinagibusan ti maisapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itinkay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa at Ecclesiastes, Kapitulo 5, versikulo 10. No naagum ka iti kwarta, awan to ti pannakapnak mo, di mo maala amin akayat mo, awan serserbina. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Django, ibagam ka dagiti manalon, nga itati panagsingir ko ka dagiti bingay ko, iti taltalunan dadagak. Matungpal, senyor. Diyak kayat ti makangag iti reklamo. Awan bibiyang ko no basit wenno adu ti apit da. Ti kayat ko, maitad ti husto abingay ko. Daytamat ti kanayon ko nga ibaga, senyor. Ngem kanayon nga da reklamo da. Kurang kano nga agpaay kadakwada ti mapapit da. No addasan ang mangayat iti paganurutak. Nawayada apumanaw iti masakupak. Diyak mat ipilpili ti panagnaad na iti masakupak. Tata Dalmas, tangay da kayo ti kaslabigbigan da a pangulo da ditoy. Da kayon ti mangibaga kadagiti padayo aman nalon. Nga itangaal daw ti panangalan ni Senyor Ignacio iti bingay na. Ay, pangaasim man Django. Tano mabalain. Sika ti makisao kini Senyor. Nga adaw ti manalaw na nadadaal ti mula na gapu iti bagyaw. Awan na apit da. Ken awan tupay makandan. Iso ano mabalain. Bumawin to kuman ni Senyor Ignacio inton sumaruno a panagaapit. Tata Dalmas, am-amuyo mata ni Senyor. Tibilin na kanya, di na kaya ti makangag iti reklamo. Ay, no at dalapan nakabalin na Django. Palubusan na kumata kasaritak ni Senyor Ignacio. O sige, sumurot ka kanyak iti mansyon ni Senyor. Tas sika ti makisao ken kuana. Apay nga da kayo, tatang. Ada ka di problema ijay talon? Ay, kayat ko akasao ti asawa manakaw. Apay ka di, tatang. Kakaasi dagiti manalaw. Awan na apit da. Gapu iti naglabas a bagyaw. Awan maitid da abingay ti asawam. Isu ano mabalain. Makipakpakasi kami. Abumawin to inton sumaruno nga apit. Saan ang mabalin? Ah, Impakaunakon, adyak kayat amakangag iti reklamo. Basta itid dati umno abingay ko. hanggang awan pangalaan da, senyor. Awan tupay kanindan. Sa dinong iti pangalaan da iti maitid da kada kayaw. No awan maitad da. Paukod ko dagiti dingwon da. Taiso ti pagbayad da. Ay, senyor. Anya nga iti usarin da apagtalon da. No alaan yung dagiti dingwin da. Saan ko na problema da ita? Tinapatag kanyak, katibingay ko. Ngam no awan maitad yo.
Pumanaw kayo, itidagak. Anya! Ignacio, aglaplapusanan ka. Idinto ta dagiti mannalon ket kakaasid nga awan pay makmakandan. Saan ka kadi amaasyan kadakwada? Apay ko maamaasyana. Jak mat idakap kapin ano. Jak kayat amabawasan ti kinabaknang ko. Kayat ko amanayunan. Uray itala ang asaan mo asingiran ida itibingay mo. Saan? Jak ipalubos. Saan asika ti masurot, Aurora? Saan mo nga isakit dagiti sigud a kakadwam amannalon? Rumbeng lang asyak ti isakit mo, tasyak nga ron ti asawam. Isakit ko ida. Taamok no anya ti marikriknada. Amok no anya ti rigat da. Oh, kalukwan day ta, Aurora. Di ka kat agyaman, tasaan ka amay sa kadakwada. Kat gapuday ta kanyak. Pasensya ka, Elias. Nga magtungtong palak lang itibilin. Pangasiyo, Manong Django. Saan yung ako dan tinwang mi? Awan usarin mi agtalon, no alaan nyo tinwang mi. No saan mo akayat ang maguyod tinwang yo? Ited yung nga ron tibingay ni senyor. Awan asiyo kada kami aman nalon. Kinunakmatan, Elias. Agtungtong palak laeng itibilin. Tata Dalmas, kasano kami payitan? Inalamtan ni Senyor Ignacio dagiti tarakan mi anwang. Awanan aramatan mi ngagtalon. Ala, agi nanos tayo kakabsat. Dagiti sana naguyod ti taraken na. Mabalin nyo nga ipabulod dagiti nuang yaw, nun alpasan ti panagtalon yaw. Uray sak, si dadaanak amang ipabulod iti nuang kaw. Basta pakanan nyo iti hostaw, kansan nyo unay abannugain. Agyaman kami, Tata Dalmas. Imbag kayo pa'y, tamaawatan da kami. Saan akas iti amo tayo nga agum? Awan ti sabaling ag titinulaw, no saan ada tayo metlaeng. Tangay awan pa'y mabulod ko anwang. Tawan pa'y matnalpas ang nagtalon. Aglakwak lang iti kankanan. Isupay ti maganan siyak. Kankanan! Gumatang kayo itilako ka kankanan! Manong, ditoy. Kaya't ko ti gumatang itila ko makankanan. Ti anak ni senyor. Inaklakwan. Manutigatangam, senyorita. Naggwapo mo tanday ito nga aglak nga ako iti kankanan. Ikanak man iti balor ti duwagasot. Mabit lang, senyorita. At iti gatgatangan nyo. Manong, madamag ko laeng. Apay nga aglaklako ka. Kat dagiti padam aman nalon, busy da iti panagtalon da. Inalang amin ni Senyor Ignacio tinwang ko. Sa anak-anak kaitad itibingay na. Tanabagyo timulak. Uray pa yung adda makatalon. Sa akto makabulod itinwang. Kasta ka di. Kaasi kamat. Gatangak langan amin alakom. Mano ka di ti balor na? 2,000, senyorita. O sige, gatangak amin dagitoy. Pasensyakan iti amak ha. Naturay unay. No adala ko mamaaramidak, tapno matulungan kayo. Dahi ti bayad ko. Agyaman ako unay, senyorita. No kasano ti kinapintas mo. Kastamot ti kinapintas ti panagpuspusom. Talagang nga awan puso ni Papa, Mama. Apay ka di iha. Anyamanen ti inaramid ti amam. Nakasaok itay timay sa aman nalon. Aglaklako. Gaputain nala ni Papa ti taraken na anwang. Awan mausar na nga agtalon. Talaga nga aglablabos ni papam. Jak amo no anya ti aramid ken kuana. Tapno agbaliw ko ma iti kasjay nga aramid na. Kasauyo iti nasayaat, Mama. Inaramid kon. Ngam kaungat naklaan. Apay akas to'y matan ti marikriknak.
Kaya't kumanan ang makita ni Senyorita Jane. Nagsingpat. Idinto tadakas ti amana. Agayatak ka din kankwana. Tinasayaat. Mapanak manan aging lalako. Kat numalabsak iti balayda. Saan kun ngay lakwan? Mangilasinak iti para kankwana. Kat saan kun apabayadan? Apay nga'y manong, malugi ka ano saan mo apabayadan. Bayadak da ito eh. Saanan, senyorita? Talagang inlasin ko dayta para kan ka. Ngamin, nasingpat ka. Saan ka akasla iti ama mga agom? Kan gamrod. Pasensya kayo lakuman iti amak manong. Talaga asaan mi ama tubngar ka ni mama. Naturay unay. Senyorita, kaya't kayo ko mga umay pasyaran dito'y balayo. Numay kariya ka? Amok, saan nakakayat ti amam aparakan ka? Siyak tagpil iti rumbang nga ayatek, manong. Kasta, mabalin nga ta, nga umay kapasyaran dito'y balayo. Mabalin manong. Sino tinagkuna ang mabalin mo apasyaran ti anak ko? Ambisyoso aman nalon. Pumanaw ka dito'y, taamangan numakabil ka. Saan kanton nga agsubsubli? Tano makitak pa iti panagrup-rupam. Pakamat kan kadagiti asok. Aurora, bantayam analaing ni Jane. Adda papanak, katjak kayat ang makisinarak iti dayjay aman nalon. Anya ko matidakas na, no makipagayam ni Jane kadagiti mannalon. Jak kayat nga agtinaglaang ni Jane iti may sa aman nalon. Ignacio, laglagipom ko amay sakmot aman nalon idi. Idi, saan itahan, Aurora? Isuasaan mo asup-supringan dagiti bilin ko. Gaputa inalangon ka, iti kinaman nalon mo. Agpakada ako mama. Kayat ko ti rumwar. Papanam, iha. Saan mo amabalin ti rumwar? Adabilin ni papam. Amang ano saan laang asyak ti pinusgan na amang bantay kan ka. Narumwar ka. Amang ano dosaan na ka ti amama. Kayat ko lang ang makasaon ni Elias, mama. Kayat ko ako mustaan. Agpudno ka man kaniyak, Jane. Agayat ka kadi ka ni Elias? Mama. No kayat mo ako mustaan ni Elias. Agaramid kalaangan iti surat aparakan ko ana. Kat ibaon mo ni Mila ababaunan amang itulod iti surat. Wen ngagpayso. Sige mama. Kasta nga rod ti aramida. Kumusta man ang Mila? Naitad mo kadimot lang ti surat ko para ka ni Elias? Uwan, senyorita. Medyo nabayaganak. Takuna na nga uraya kung ti subali ti surat mo. Kan, adtoy, adagayam kankanan nga intad na. Para kanukan ka. Ha? Ti paborito ka kankanan. Umay ka, manang. Kanan tayo kada mama, daytoy akan kanan. Nakabiro ka kun iti lalaki aparak ni Jane. Pada tayo abak nang. No iso ti pakiasawaan ni Jane. Patsek nga ad-adamanen abumaknang tayo. Anya? Siga ti agpili iti pakiasawaan ti anak mo? Apay kit din asaan. Kat pagsayaatan na ti aramidek. Saan? Di mo aramidan ti kasta iti anak mo. Saan ama iparbeng? Siyak ti masurot iti daytoy abalay, Aurora. Jane, no kaya tanak? Ikasar ka magtanadagos. Saan ka akayat, manong gudo? Iso apang nga asim. Saan kanton nga agsubsubli? Anya? Pababainan nak ka di, ha? Amom ka di, amay sak akabaknangan dito'y ili tayo? Oray pa'y sikat ti kabaknangan, manong gudo. Saan ka akayat? Amok nga agbaliw tumat lang ti pangadang mo. Kat namnamaak nga iti panagsubli. Aklunan nakton. Kaya't mumanwon no saan.
tulagan tayon ti kasaryo kanigudo. Anya? Saan, Papa? Jak kayat dayjay agudo? Jak kayat nga agbalinto nga asawa? Saan anatanggan ti ulom? Noan niya ti pagayatak. Iso ti masurot. Saanak nga umanugot iti kayat yo, Papa? Urean niya pa iti mapaspasamak. Urayan niya ti bagbagam. Siyak pailaang ti masurot. No ipilit mo nga ipaasawa ni Jane iti saan na akayat. Nasaysaya at laangan apumanaw kami ditoy. Kat makipagnaad kami kanitatang. Di pumanaw kayo. Asino kumatibut-but nganyo? Kita man no makapagbayag kayo ijay. Nabayagan nga agan ano sak iti ugalim, Ignacio. Awan asim kadagiti padak aman nalon. Sa ita, sikapay ti agdesisyon maipapan iti anak ta. Naturay kaunay. Saan nakakarkariten, Aurora? Sige, pumanaw kayo, nuday tati kayatyo. Senyor, nakaidasara kon, mangan kayon. Awan ganas ko amangan. Isimpamon ti lamisaan. Ala, senyor, manipod pimanaw da senyora kan senyorita. Kanayon matan nga awan ganas siya amangan. Nagadung agpaiso tinaidasar amakan. Ngumsana ka naragsak nga awan kasangok, Mila. Kat kasano nga rudan, senyor. Maikawaak. Sa anak naragsak, no awan dagiti aginak. Anyarod ti kayat yung aramidag, senyor. Pangasi, Mila. Sukunam ida. Kat ibagam, asaan kun apilitan ni Jane ang makiasawa ka ni Gudo. Mila, kumusta ti ipapan mo ijayanda? Apay asan mo ida akadwa? Saan da ka di akayat ti agsubli? Senyor, saan da mo takayat? Ti kayat ni senyora, si kakano ti mapan ijay, taado ti kayat na nga ibagaken ka. Kasta ka di. Sige Rod, mapanak ijay talon. Anya iti panagkunam, Mila. Kaya't da nga ti sumurot kanyak. No lakit di ay aywom ida, ken makasaritam ida iti nasayaat, senyor. Sige, Mila. Inagkasarita ni Aurora. Naamiris ko nga iso ti kapatgan kanyak. Gaputa sa anak anaragsak, lumapukaw ko. Imbagman ta na iturad mo ti imay, Ignacio? Aramid ti amin akayat mo, Aurora. Agawid kayo laang iti anak ta. Sigurado ka? Aramidem ti amin akayat ko? Uwan, Aurora. Basta agawid kayo laang. Pues, bayam ti anak mo nga agpili iti kayat na alalaki apakiasawaan. Ken manipod ita, jak kayat anaranggas ka kadagiti mannalon. Isublim dagiti inukod mo ading wanda. Katno kas jay ang mabagyo ti mulada. Di mo ida pilitan amang ted iti bingay mo. Ipaayam ida iti konsiderasyon. Sige, Aurora. No iso ti kayat mo, iso nga ron ti masurot. Basta agawid kayon iti anak ta, iti balay. Saan nga amin kat magunod mo, gapo tabak nang ka. Kan kasayaatan latta tinaimbag a panagpuspuso, tapno naan anay tiragsak iti kaunggan. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Na inbag nga oras yo amin papagayam, intay ibasa ti Proverbio Kapitulo 12, versikulo 27. Saan amagunod ti sado ti tarigagay na, ngam kinabaknang ti magunod ti nagagat.
Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Lakaya ko, anak ko. Isu nga itad kun kada kayaw, tibi ngayaw. Kat makamu kayo namang trabaho. Agpatakdar kayo iti buko jiwa balay. Tapno adan to pagyanan ti agbalin nga asawa kan anak yaw. Ay kat nagsayatan nga itatang, no itid yun kada kami titawid mi. Wan, ngam salimat matan nyo ko matitawid yaw. Saan nyo nga ilakaw? Kan saan nyo nga aramatan iti awan kas kan na abanag. No di kat mang panunot kayo iti pamuspusan. Tapno sana masayang ti ipatawid ko kada kayaw. Uwan tatang, ipanamnama kada kayo, asalimot matak ti ipatawid yo. Agtrabaho ak iti husto. Iti kasta, sa anak ng agbisin. Katjak ilako ti ipatawid yo. Alang arudan atatang, ibagayon kada kami, no sa dino abanda ti kukwa ti tunggal may sa kada kami. Magagaran akon. Itatanaalatan dagiti tawid ta. Anyang iti planom, Manong Juan. Diyak payam mo, no anya ti pangusarak kadag iti tawid ko. Sika ngay. Katrugyan tan ti agpatakder iti balay ta, Manong. Sige nga rod. Isu ti umuna nga aramidan ta. Apay, adda planom aya ang mga asawa? Katuna, Manong. Kayat ko amang bukol iti bukod ko a pamilya. Kayat ko nga ipakita kan ni Camila, akabaalak ti agpamilya. Babaan iti panaggagat. Barang sungbatan nakon. Sika ngay, Manong. Adda ka di plano mo't nga agpamilya? Awan. Diyak kaya ti mga ala iti pakpakanak. Imbis ato'y bagik laing ti problema. Mga lakit din iti sabali pa pag problema. May mayat mo't laang. No adda ka takunay-nay mo, Manong. Adda mang tulong kan ka. Narigat ti agbiag nga agmaymaysa. Kasano ama sigurado at tulungan nakto ti agbalin nga asawa? Amang ano problema laing ti ipaay na kanyak. Pilyem at tinasingpat nga asawa, Manong. Amom nga rod. Amang ano nasingpat ita. Ngam inton nagasawa kamin. Apain nakmaten. Saan nakamot nga tanga apaan ti asawam? No awan mading aramid mo, Manong. Kaano nak nga asong batan, Camila? Amom ka di. Inteden ni tatang titawid mi. Isuan na ka ipatakder akon iti bukod ko abalay. At danton pagyananta. Nukas pangarigan ta kayat nak. Paunang paymat ni Manong mo ang makiasawa, Carlos. Saan ka numatan ang mga asawa? Anya? Taapay mat. Diyak man mo. Camila, kasano nga'y tidamdamagakan ka? Awan ka di panagayat mo kanyak? Sige. Maamwam to ti sungbat ko, intun sumarunong nga agsubli ka. Anya nga ta ti pangudang ni Camila? Sungbatan nak nga ta? Wano bastadan nak? Carlos! Ha? Ni Manong Juan? Dumanong ka, Manong! Amang ano kayat mo ti sumurot kanyak. Adda pa pananta. Ha? Sa dino, Manong? Iti ayan tinalaing amamalad. Ado kanon tinapaladan na, kat pimay so amin nga impalad na. Ha? Sige man nga, Manong. Barang makita na kadagiti dakulap ko. Nusungbatan na kon ni Camila. Ala, agrubuat kang roden, tamapantan. Umasidagan ti sumaruno. Si kanti umuna din ko. Siyak ti sumaruno. Sige nga, Manong. Anya tinagan mo. Carlos, Madam. Kita man dagiti dakulap mo. Ato'y Madam. Ay sos, Barok. Kas makita kadagiti dakulap mo. Lakamom to tinakaro a panagrigat. Agbisin kan agrigat to ti pamilyam. Kasta ka di, Madam. Anya pa'y ti sabali ang makita yung kadagiti dakulap ko. Awanan, Barok. Tila ang nakaro apan agrigat mo ti makita kadagiti dakulap mo. Sige,
mabalin mo ti agawid. Umasidagan ti sumaruno. Sakti sumaruno, madam. Anya tinagan mo. Juan, madam. Kita agman ti dakulap mo. Ato'y madam. Kas makita kadagiti dakulap mo. Adda sumangbay a pagswertiyam. Ha? Bumaknang kanto iti kastaunay. Wow. Kat awan to ti pagproblemaam. Gaputa addan to aminen kan ka akasapulam. Ay na, nagsaya atin dahi taapalad jo kanyak, madam. Agyaman ako unay. Anyang itimbagakin ka ni Madam Guryang. Madanagan ak manong, dumteng to kano ti panagrigat ko. Agrigat to kano iti kastaunay ti pamilyak. Anya? Sus, delikado ka nga ro, dading ko. Sa balimat kanyak, tabumak nangak to kano. Awan to kanon ti sapulek, taaddan to aminan kanyak. Imbagpay kan ka manong, takasta ti kunana. Jak to kayat ti agrigat manong. Anyang nga ro ti plano mita. Agsubliak manan iti ayan ni Camila. Amwag, noan niya ti sungbat na. Kat no sungbatan nak, ikasarkon. Kat ipamaysak ti agtrabaho kan agurnong. Iti kasta, addan to usaran mi, no dumtang tinakaro pa nagrigat mi. Kat siya, met, urayak ti ibagbaga ti mamalad nga ibabaknang ko. Adda akmanan Camila. Excited ako na makangag iti sungbat mo. Nakapagdesisyon akon. Sungbatan kan, Carlos. Agyaman na Camila. Pinaragsak nak iti dayta nga imbagama. Saan ka madanagan? Agbalinak anasing pat, ken nagagat nga asawa. Tapno saan tong agrigat ti bangunan ta pamilya. Maragsaka na kiti kasta ka panunutam, Carlos. Uray siyak mat, agbalinak anasingpot nga asawa. Kat tulungan ka iti amin a pagrigatam. Asikaswan ka, kan pagserbyan ka. Ay naading ko, naggagat ka launay. Agbagbagyo nga madda ka dito'y talon mo nga agar-arado. Agawid ka pa ije balayo. Palabsampay mo't ati bagyo. Ang mga niya ti mapasamak kan ka dito'y. Manong, saan mo't amabalin nga agid idda aklatan ije balay? Diyak kayat nga agrigat ti pamilya. Una, ngam amangan no agsakit ka iti dayta nga raramidam. Manong, awan pa'y mo't ti madi amarikriknak. Kan may sa, ay aywanan nak ti asawa. Saan nakabaybayan? Dayawon ka iti kinagagat mo ading ko. Ay ngam saan mo asubraan. Dayta lang ti maibagak. Oh, adto'y tituan lakay. Kan adto'y matipagsukatan. Agyaman ak bagat. Hinton makadigos ka, mabalintumot tanja ilutlutok amasida. Mangantanton, agsabaw ka, iti kasta, mapulutan ti rusok mo. Kaasi ka mat anatudtuduan. Imbaglakit din. Tanakaasawa ak itinadungo. Ay na, maaramid mo pa lang ti magbola. Ala, mapan ka kitagdigusan, tadi ka maupran. No kasanaw ti kinagagat jay adem. Isumat ti kinasadot mo. Di ka pa'y makita nga agtrabaho. Day tala nakaida iti indayon ti aramida ma. Sandak ka di apakadanagan tatang. Taddan to sumangpet a pagbaknangak. Addan to aminen akayat ko. Ket awan ton ti sapulek pay. Iso asaanin anas ken ngagtrabaho akpay. Anya, ay na anak ko. Nangipanami ti utak mo. Kasanaw amadaan ka iti iso amin. Kat ultimo asawa, kat awan. Ay, agunay kakit din. Agbalaw kan. Kita man jay adem. Adantun putot na. Hangam si kangay. Sandak ka di apakadanagan tatang. Siyak ti makam mo. Sandak ka bibiyangan tamok ter aramida.
Dakkelan ti dyan mo, Camila. Dandanin ti panagpasngay mo. Wen nga rod. Babae nga ta, wano lalaki. Lalaki man wano babae, ayos lat ta kanyak. Tinapatag, may anak mo anormal. Sa bagay mo't kit di saan ka pala ko maarumrumwar itaabulan? Amangan nga minukilat nga ganakak. Wen, dahi ta talaga ti aramidag. Bantayan ka. Narigatan, amangan no biglaki di nga ganak ka. Uray pa'y nga ta makatawan asaan ka nga agtrabaho, saan ta nga agbisin. Adon ti urnong ta. Nagagat ka ngamin. Saan ka nga agsarsardang nga agtrabaho. May sabulan lang nga aginanaak. Into naganak kan, kan nakatanggad kan, agtrabaho aktumanan. Apay aya sobra ti kinagagat mo. Kaslamot may sa adusen ang tiputot mo. Gaputadyak kayat, nga agrigat tayo. Abay ngay, may ibus ang tinaglakwak iti daduma at awid ko. Ngamawan matlangan ti sumangpat a pagbaknangak. Nagbayag matan ti isasangpat ti pagbaknangak, akas kuna day di mamalad. Ay, makaturturog ak paikit din Iturog ko pa lang dito'y indayon, dito'y sirok ti bayabas. Barang inton makaringak, at danton tay pagbaknangak. Nasakitan to'y tiyan ko. Aga na kaksamutan, Carlos. Sige, ipan kan iji ospital. Naisaganaan tamat ti panagpasngay mo. Isungawan problema. Mapan ka nga rudan mangayap iti pagluganan ta. Sige, bagat. Ay na, nagpintas ti apo ko, Carlos. Un nga ron tatang. Kumusta kan, bagat? Okay ak lang, Carlos. Maragsakan na ka makakita iti anak ta. Naglungpo nga ubihing. Agyaman ta iti Diyos. Ta nakapagpasngay ka nga awan dakas anapasamak kada kayo kan ni baby. Kahit, kaano kayo ngay arumwar dito'y ospital? No nasalon at laki din ni baby, tatang. Amang no talo-al daw milang dito ospital. Bakit? Itatana katanggad kan. Agtrabaho ak manan. Dakkel tinagastos ta iti panagpasngay mo. Masapol ang masukatan ti gastos ta. Si kalata basta saan ka unay nga agbambanog, tanarigatan, amangan no agsakit ka. Wen, kan uray si kamot Di ka unay agbambanog dito'y balay. No addasan mo akabaalan at trabaho dito'y balay. Bayan pa'y laeng. Saan mo nga ipilit ag trabaho? Wen, lakay. Apay aya, asaan mo akayat aparwaran ni Yumi? Sige na, tatang. Kayat ko tiyagay ayam. Anak, amangan nuan niya ti mapasamak kan kaditarwar. Dito'y kalatan unag ti balay. Saan ang naragsak ti ubing ama ay kulkulong latan iti unag ti balay? Bayam arumwar. Mapan matagay ayam Basta saan lakit di nga umadadayo. Sige, palubusan ka arumwar, anak. Basta dita ka lang arubayan. Saan ka nga umadayo? Wen, tatang. Dituyak la ang arubayan ni nga kay ayam. Tapno saan nga agungot ni tatang? Ha? Nagluluom abayabas. Nagdadakkel dapay. Mapanak di tarubayan ni Uncle Juan. Mapanak dumawat iti bunga dagiti bayabas nga. Saan namatla ang aburburasan? Saan mat siguro nga agungat ni tatang? Ta saan mat nga adayo ti imaya? Dayta.
Ay, tinasayaan. Ipakadakan ni Uncle Juan at dumawatak iti bayabas. Uncle Juan! Umayak man! Mabalin ka diti dumawat iti bayabas yo. Uncle Juan! Kanakan. Tulungan na. Masakitak. Sana ka makabangon. Masakit ka no. Umunagak man dita balay na. Uncle! Naimbag tayo may ka. Manungal daw ang masakitak. Mabisinak pa'y. Sanak mat ang makaluto iti kanak. Ibagam kinitatang mo. Tayo panak ko medyo hospital. Mabit lang, Uncle. Mapan kaayaban ni Tatang. Kat mga laki iti ka ninyo. Agyamanak, kaanakan. Tatang, tulungan niyo kuman ni Uncle Juan. Masakit ngamin. Sana makabangon. Ipan niyo kano iti hospital. Anya, isumat lagayam amanon nga aldaw ajak nakita. Ajak mo't impagarop ama sakit gayam. Tatang, mga lakpay iti kanan na. Ngamin, mabisin kano ta sana nang nangan. Ay, mabit lang nga rod Siya kung timanggaw iti kanan na. Sige man nga rod, bagat. Saan ga magpaiso jim baga ti mamalad ading ko? Ti kinapudno na. Ti kinagagat ti mangpabaknang kan ka. Saan mo amagunod dagiti tarigagay mo? Nusadot ka mat ngagtrabaho. Mamati akmat iti dayta manong. Kita anak. Diyak kayat adumtang tutit mimbaga ti mamalad. Apa nagrigat ko. Isu asa anak asim mardang nga nagtrab-trabaho. Isu amayat ti kasasad ti biyagyo itading ko. Permi ti hapal ko kan ka. Ngamin, saan ka ngagmaymaysa? Adda asawam, kan adda anak mo. Siya ngay, gapoy ti kinasadot ko. Diyak kahit ti mga sawa. Anya nga ita, awan mang tulong kanyak nga asawak, itata masakitak. Tinagagat saan nga agbisin. Nga rod, ituloy tayo ti aggagat ta para iti nasayaat a masakbayan tayo. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay a pakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 13, versikulo 24. No di mo dosaan ti anak mo, di mo ay ayatan. No ay ayatam, disiplinaam. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Mama, papaayaban da kayo manan iti pagadalan. At damanan saan anasayahat nga inaramid ni Inso. Tangiwat mo, di mo unay pigsaan ta mga numangeg na ka ni Papam. Apay ngamin, nga ilimod yumanan kan ni Papa, Mama. Iso asaan ang madisiplinaan ni Inso, tay saksakit yun. Tangiwat mo, kunak. No di ka pala sumardang dita, masipat ko day tangiwat mo. Siyak tulatan ti makisao iti kabsat mo. Maawatam. Makamu kayo manlangan, Mama. Basta imbaga ti teacher ni Inso kanyak, amapan kayo makisaw iti pagadalan inton bigat. Apay, anya kaming tinaramid ni Enso. Adda dinanog na. Saan mat nga taadanugan ni Enso no awan basol na?
Saan nyo pa'y lang amo na anya ti hustaan na pasamak, mama? Ang isakit yun adagos ni Inso. Natural! Anak ko kat nga rod. Amo yung matanti kinabarumbado na. Apay nga min asaan yung nga ungtan, wenno bautan, tapno mabutang nga agaramid iti kalukwan. Anya manan ayat inaramid mo di pagadalan nyo. Apay paaya bandak manan. Naglastugmat ngamin da di akadalak, mama. Dinanog ko na. Apay, anya ayat ibasol na. Ilawlawag mo man. Nagtugawag ngamin iti pagtugawan na. Takasasaok ti gayim ko. Papanawon na kid din. Di na lang mauray pumanawak. Kat, dinanog mon. Wala. Ay, anya kalakit din aya anak ko. Numaamuan manan ni papam daytoy, sigurado nga agungot manan. Adda kayo mat, mama. Da kayo nati o may makisaway di pagadalan. Ay, talaga asyak. Ngam agbaliw kamot ko man anak ko. Saan mo apapaungatan ti maestram? Kan saan ka adumandanog iti ka eskwelaam? Depende mama. Nuad damang loko kanyak. Apay kid din ngay ajak danugan. Sa dino tinagapwam? Adala ang kinasaw ka tao. Asino? Apay aya nagado sa ludsod mo. Awan manan panggap mo amang ibaga kanyak iti inaramid tinalaing nga anak mo. Kasano ana amuam? Sana nanasken amamwam no asino tinakaamwak. Nasulbaran ti problema. Nakasaukon ti maestra ni Enzo. Gandagi tinaganak ti dinanog ti anak ta. Kayat ko ang makasarita ni Enzo enton sumangpet. Pangaasim kasaom iti nasayaat. Saan mo akabkabilan di anak ta? Kasano nga agnakam? No kanayon mumot nga isakit? Ipatpatag ko di buridag ta. Iso ano mabalin, diyak kayat akabilam. Sigurado ka apa nang ipatag ti aramidam iti anak ta? Agpakpakaasi ak Ruben. Saan mo kumaakabkabilan ti anak ta? Kasdusam iti inaramid mo akalukwan. Sika timang sibug kadag iti amin amasetas dita paraangan. Total, awan klasiyo ita ta Sabado. Anya nga iti serbi ti katulong. No siyak pailaang ti agsibog. Dayta ti dusam iti inaramid mo. Iso ano saan mo akayat ti agsibog? Saan kanton nga agar aramid iti linuloko? Anya amatan papa. Padasam ti san amang tungpal iti bilin ko. Tanakarkaro ti dusam no saan kang agtungpal. Tungpalakon. Mapara ko nagsibog. Makapasuro na talaga ni papa. Apay nga taasaan nakakay-kayat. Hindi to tanong ni mama. Kay-kayat nakmat. Sapay nagadudag iti sibugak. Makapasuro na talaga. Sumungad ni Lolo. Amu kun ti aramidek. Kampay di saan ko nakita. Isuman kit di ti pusit-sitak iti danom. Agli nga dak. Kat ito na sidagan. Bigla ka pusit-sitan. Agli nga dak. Anday tan. Pusit-sitak kun. Nabasa ako na. Saan mo ngay paturong kanyak ti danom? Ay, talagang awan sursurom nga ubing. Pati siya kalulom kat paglulukwam. Awan respetom. Ay, saan kayo ang napansin, Lolo? Pasensya kayo na. Anya saan? Amo ka nakita nak. Di ka naglibak. Inggagaram tinangbasa kanyak. Saan ko naklangarudan? Anya ti mapaspasamak dito eh. Day taman anak mo. Talagang awan sursuro na. Sakit dahin ti binasana. Imbagak matan. Diyak nakita ti isusungan diyaw. Ay, agtal na ka. Amo ka nakita nak. Inggagaram tinangbasa kanyak. Sana sakti pagbalinam nga ulbod. Talaga nagrigat ka ama disiplinaanan niya. Ket kasdusam, makabulan asika ti agsibog kadagiti masetas. Anya? Kung nagmatasan ko nga inggagara. Awanan ti adu pa'y asao. Ala, ituloy mo ti agsibog. Papa, dumanon kayo. Agsukat kayo. Tamangan no agsakit kayo iti pan nakabasayo. Ay, Pasensyaan nyo lang kumanti apo ko yo. Talaga ang narigat ama disiplinaan.
Payakas ta ti ugali ti anak mo, Ruben. Madlaw nga dapilpilyo na. Sino ay ti imalaan day tanga ubeng? Ay, jakman na mo, papa. Uray di pagadalan. Puro kalukwan ti amuna. Kanayon apaayaban ti maestrana ti inana. Masapo la madisiplinaan ti anak yaw. Kanunungan ngamin ni Lolita. Isakit na launay. Dayta ti rigat na ita. Kasaritam ti asawam Namin ano kun aki nasarita, papa. Ngamawan ti denggan na. Da kayo man kit di ti makisarita kan kwa na. Tabareng da kayo ti denggan na. Sumangpat to lang ni mama. Ipulong ko ni papa. Apay manan. Imbagak lang arudon na jak nakita ni Lolo sumungat. Saan kit di na mamati kanyak? Imposible mat ngamin asaan mo anak kita. Ha? Amok nga yung gagaram manan. Agpapada kayo asaan na mamati kanyak. Nila ang mamati kakampik iti daytoy abalay. Juan, gapo tayo spoiled na ka ni mama. Ipulong kan tumat iti dayta nga imbagam. Wana, day talang ti paglaingam. Anya man ang tinaramid yung ka ni Enzo. Apay apag may saan yun no awanak dito balay. Nagipulong manen kan ka tinalay nga anak mo? Idinto nga isulang aruden tinakabasol? Saan na kano nga inggagara ti pan nakabasa na kan ni papa? Ngam ipilit yung nga inggagara na. Anya ti kayat mo asawen? Ni papa ti agululbod? Diyak abukan ka. Apay nga nga iso ti imbaon mo nagsibog. Dusa na dayjay. Gapu iti basol na anaaramid na iti pagadalan. Kunak lang aruden analpasan day jay. Apay adinusan pay laeng. Tapno agnakam. Uray kasasaom iti nasayaat. Ulit-ulitan namat. Dido saam, tapno saan nanton nga ulitan? Basta, saan mo nga ulitan adusaon di anak ko? No di mo kaya taguraan ka. Ne, apay anak umay kayo papa. Ada ka di ibagayo? Awan ni Ruben ita. Sika ti kayat ko akasarita. Anya ka di ti ibagayo? May papan kini Enzo. Madlaw ko nga dapilpilyo ti anak yaw. Masapul ama disiplinaan. Tapno saan yun taw apagproblimaan. Anya ka di man ang timbagbaga kada kayo ti asawak, papa. Nadlaw ko nga dalukloko ti anak yaw. Ket nakunak kini Ruben anasken ama disiplinaan. Agam kuna na met akanayon mo akanunungan. Maditikas ta anak ko. Dumakkel aluko-luko ti anak yaw no saan nyo asigudain. Papa, siyak ti akin anak ka ni Enzo. Iso asyak ti makamo kan kwa na. Total, no adda aramidan na asaan anasayaat. Siyak mo't laang ti ag problema. Saan mo't ada kayo? Itata high school kan, agsingsingpot ka kumamot kan Enzo. Lalaingam ije pagadalan. Kaya't ko alapasam ti panagadal mo aging ga iti kolehiyo. Kaslama sa duta kung nagadal, mama. Ay, saan Naskan nga agagat ka. Masapul makaturpos ka. Tapay pailaan. Bak nang tayo mat. Ado tinegosyo ka ni papa. Isungarod aka sa pulam ti makaeskwela. Iti kasta, si kanto ti mangi-manage kadagiti negosyo tayo. Isuriyulatan kanyak, mama. Saan mabalin anak ko? Nasken makaturpos ka. Adabagsak ni Enzo. Kinasaritaklat ang ti advisor na no anya ti mabalin nga aramidon tapno makagraduar. Kinayat namot nga agipasa laangan ni Enzo iti projects na tapno makapasa. Talagan sa nga awan interest ti anak mo nga agadal Puro cutting classes, aglangan. Kasano nga maipasnak na ti agadal iti kolehiyo? Siyak ti makaammo, Ruben. Aramidak ti amin para ka ni Enzo. Kasta kadilatan, Lolita. Adda ka akanayon iti lukodan ti anak mo. Tunggal adda ka maling aramidan na. Siyak ti inana. Iso asaanak mababalaw. Ay ayatan ka unay, Amanda. Nulakid di sung batanak.
Ipaay ko amin kan ka. Baknang kami. Awanan ti sa pulang kanyak. Jakpay kaya ti makiayan ayat, Enso. Agadalakpay nga umuna. Imbagkan ka tabak nang kayo ako nam. Iso saan mo nakasapulan ti agadal. Uray si ka. Saan nanas kan nga agadal ka? No siyak matlaang ti pakiasawaam. Sungbatan nakit din, katagasawa ta. Uray saan tanton nga agtuloy nga agadal. Ibagak man langan kan ka ti agpayso. Saan ka akayat? Jak kayat ti ugalim. Anya? Anya ti saan mo akayat nga ugalik? Nalastog ka. Nagpresko ka. Awan patagkan ka ti adal. Awan masakbayan ti kasta a tao. Ibagaman kanyak. Ni ka di Marco analaing iti pagadalan tayo ti kayat mo. Amukat nga agar-aram kan kadayjay. Wan, iso ti kayat ko. At least ni Marco, saan analastog akaskan ka? Nalaing pa iti pagadalan. Uray bak nang da. Saan na nga ilaslastog kanyak ti kinabak nang da? Ada respeto na kanyak. Marco, agsarita taman. Anya ka diti bagam? Adaywam ni Amanda. Kukwak lang ni Amanda. Katjak ipalubos nga adda makagaw kanyak. Anya? Apay, sinong batan nakakadin? Kuna namat kanyak, asaan nakakayat? Apay kit din abilinan nak nga adaywak ti babae nga ayatek. Balaagan ka. Adaywam ni Amanda. No saan mo akayat nga addadakas ang mapasamakan ka. Taas sino ka kumamang bilin kanyak? No adda ka balan ti pamilyam, addamot kanyak. Saanak amabutan kan ka? Kastagayam, ha? Urayam ti panagsublik. Ti awanan bain na Marco. Syakit din ti karkaritan na. Tangay na lastog. Urayin na ti panagsublik. Agawidak. Kat inakalaan ti paltug ni Papa. Paltugak lang ang dayjay nga ayop. Tapno awanan kaagaw ko ni Amanda. Saan ang mabalin? Asaan asyak ti pagtinagan ni Amanda? Dayta, nabirukak matlangan ti paltog ni Papa. Rumuara kon iti silda. Ang mga numaabutan nak ni Papa ditoy. Anya ter aramidam dito'y seledme kini mamam. Ha? Awan Papa. Sige, rumuara kon. Saan ka ba rumar? Ha? Anya day ta ilamlamang mo. Awan Papa. Kita kunak. Ha? Inalam ti paltog ko. Anya ti pangusaram iti dayta. Ako. Isublim dayta kanyak. Saan yung agawon kanyak dito yung paltog Papa? Saan ang mabalin ko nakmet? Isublim kanyak. Saan Papa? Ha? Papa! Papa! Enso! Anya di naramid mo ka ni Papa! Jack ingagara, Mama! Inagaw na nga mi ti paltog kanyak. Kat Jack ingagara na kalbit. Oh my God! Itaray tayo di ospital ni Papa! Makitam ita ti resulta. Ti panangis spoiled mo iti anak mo, Lolita. Apa yan na pasamak ti kastoy, Papa? Apa yan na pukaw ko ti asawak? Kan nakakulong ita ti anak ko. Kinasarita ka idin. Asabali ti ugali ti anak mo. Ngam kinuna masik at ti makaam mo. Anya nga ita. Siyak lang uman ti mabalot, Papa. Bayam nga agnakam ti anak mo. Sikamot lang ti gapo. No apay anak balin a barumbado ti anak mo. Kaputasan mo a dinisiplina. Pagkawanan na, Ruben. Diyak ipagaro pa kastoy ti mapasamak. Ang mababawi ako. No apoy ay diyak dinisiplinaan ti anak na. Siyakmat lang tinang iturong iti kastya. Nagpanagat na. Kabayatan nga ubing pay dagiti anak, iturong idan itinalintag adalan para itinasayaat a masakbayan da. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay a pakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag.
Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalica. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TM PBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami itiin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yo amin papagayam, inta ibasa ti Ecclesiastes Kapitulo 6, versikulo 3. Uray numaaddaan ti tao, iti sangagasot nga anak, ken napao ti panagbiag na, ngem awan mo ti ragsak na, ken saan anasaya ti panakaipumpon na. Kunak anaimimbag ti kasasaad ti maysa a maladaga anatay anayanak. Papagayam, intay denggan ti maysapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Dino, agaawi din dagiti kakabagyan anak ipamumpon kin ni mama. Kinapudno na. Agawid akmatan manang. Anya? Ibatim latan ni papang agmay-may sa dito'y balay? Naibagak matan kan ka nga da restaurant mi, nga agkakatrabahuan. At damot trabaho anas kan asublyak. Sikati inauna. Isu as sikati rumbang agbati amang kadwaki ni Papa. Ha? Gaputa siya ti inauna? Tapno amom, nanipod na tayo day di mama. Siyak amin tinangas asikaso, aging gaan na itabon. Ita, kasta ti ibagam kanyak? Uston, saan yun napagapaan day tabanag? Maawatan kayo, no kasapulan yun ti pumanaw. Ala, ingkayon. Didak pakadanagan. Takabaalak pa'y laing ti agbiag ng agmay-maysa. Dimbagasak dito'y balayo, manong. Tapambarak nga umay mang kumustakan ka. Agyaman na kading ko. Senyora koon, iso apadasak man ti mapanagbuyay ti sini, kan mga restaurant ako nada. Kan adda kanukat discount ti senyor. Pudno dahi ta ading ko. Kat si ka, manong, kumusta ka? Ayan nga'y dagiti anak mo. Di anak mo a babae, amang kadwa kumakan ka dito'y balayo. Nagawid da amin hen. Di da ka man laki na duan. Katay ti inada. Ay, adda trabaho da. Ay, una yun dagiti anak itapanawan. Di mo ko naanday ta. Taamin mat nga anak mo katadada ni Jabroad. Iso nga rod, aragrag sa kagtibagik manong. Aramidak amin akayat ko nga aramidan, aging ga akabaalakpay. Tainton masakit kan baketak una yan, jakton maaramid na kita. Katita, taawanin day di asawak. Kayat ko matiag pasya-pasyar. Asino nga iti mangkadkadwakan ka. No ultimo dagiti anak mo, kat saan da ka masango akadwaan. Ibiro ka nakman kit di iti caregiver ko, ading ko. Ay katwan ado ti mabalin ang maalang interesado nga agtrabaho, kas home caregiver. Bay ang manong, ibirukan ka. Mami! At daw mawawag dito'y cellphone mo, ni Lolo. Sungbata mo na. Hay! Diyak kaya ta sungbatan dahi ti awag ni Lolo. Dagulit mat. Oh, atoy. Sungbatan nyo. Sige. Hello, Papa. Marge. Ay na, Papa, madamaak nga glutluto. Apay ayamanan. Malagip ko. Check up ko gaya minton bigat. Mabalin ka di akadwa anak. Ay, unay kayo matan, Papa. Nalakaayat ti aglive iti trabaho. Idi kumapay ang imbagayo. Nalipatak nga rod. Diyak masango inton bigat. At the staff meeting me. No kasta, awan timang kadwa kanyak. Bayan nyo, taawagak ni Dino. Imbag ni Dino, ta saan unay anarikot ti trabaho na. Sige. O sige nga rodan, Papa. Tani, maksatan to'y lutlutwak. Bye.
Dagulit ni Lolo. Iso anjak kayat asong batan ti awag na. Tanagrigat ang makaawat no daduma. Agtal na ka man dita. Oh, ato iti cellphone ko. I-charge mo man ket dita ni nalobatan. Awagak inton madamdaman ni Uncle Modino. Hello, hindi kayo matan manang Marge. Awag ka nga awag kat amo mga trabaho kita. Lunch break mo na. Apay, adalat ta trabaho uray lunch break. Agap apurak nga mangan. 30 minutes lang ti break me. Unay kamutan. Apay nga minaya. Si kaman payla ang timapan mang kadwakin ni Papa iti doktor. Check up na ngamin inton bigat. Inton bigatan? Agabsent ka paylaang. Sana mabalin. Kas Karina ayamat. Ay na nagadukot a reklamo mun aya. Itakalaang met nga ibaon amang kadwakin ni Papa. Wanan. Siya kong timang kadwa. Unay lakit din aya. Ay katsang kangarod nga agungat ah. Uy, nasanak nga agong unget. Panunot mo lang, dayta. Unay matan. Nagbayagan ti doktor mo. Agap apura ka Dino. Katuan. Half di lang ti lib ko. Ay, awan pa'y mo't nga ron jay doktor ko. Sapay nagatidog ti pila. Kunak ano makaduan nakitiday tuy nga aldaw. Sana mabalin, papa. Planok pa'y mo't nga ron da mapantamang restaurant. Kalpasan na, mapantay jay bangko. Tamangirwarak iti pensyon ko. Imbagam kumangamin idi tapno nakasagana akmat. Ay, nagrigatan ay ati kastoy. Kaya't kukumamat ti rumwara mapanidye parkay ngagpagna. Ngamawan mo't mang kadwakan yak. Ay na, mayat ti rumwar, manong. Ay, awan nga rod. Kasanungay da ito'y balay mo. Nakawarwara, di mo pa'y maurnos. Idi si bibiyag pa'y day di manang mo. Nagdalos da ito'y balay. Naurno sa amin na suli. Kagamita. Kaslasaan na balay. No kumangamin tao may dagiti anak mo. Kaisud at mangurnos dito'y balayo. Kadwaan da kamutan O di mayat ko man. Nagrigat damot nga yaban. Nagadua pambarda. Kang runaan na saan da mapanawan ti trabaho da. Aywan gayam manong. Addan na biro kak a caregiver mo. Umay to dito'y balay mo. Kat makaamukan to, no kayat mo, wano saan. Hello, Lolo? Ni Jingjing ka di daytoy. Wan, Lolo. Diyo ko naan, nagkamali kayo manin anang ipindot iti number ko. Talaga ngawagan ka. Takayat ka kumusta na po. Okay, akla ang Lolo. Madama ti ochitik ita. Jak masango ti makitungtong iti nabayag. Kasta ka day. Wan, Lolo. Kumustahin ka lang mo't tanalagip ka po. Bayan nyo. Tano adawayami ka ni Mami. Umayda ka pa Sharon. Ay na, idi pa'y lang nga ibagbagayo nga aginaday ta. Ngam di kayo matumay pumasyar. Pasensya kayon, Lolo. Talaga ngamin abisi kami ka ni Mami. Naladingi tiag may sa apo. Amok day ta, Lolo? Mala, busy kagayam. Awagan kan tumanain. Sige, Lolo. Bye. Uy. Ni Mami mat ngamin. Kanayo na busy. Iso asya kung ti awagan ni Lolo. Ay, boring ti makitungtong itilakay. Kaya't mo ka di ti agbalin a caregiver ko? On sir, no alaan dak. Kunamitay amay saka single mother. One, sir. Nagbirok iti sa bali jay lalaki anang italkak iti biyag ko. Kunak no ikalay sanak iti, ngam nagpatinggalaang mat iti kari. Kasta ka di. May sa ti anak mi. Agis eskwela. Isong agtap trabaho para kankwana. Sige, naawat kan. Agyaman ako na, sir. Mami? Apay, asaan matin nga umawawag kata kayo ni Lolo? Bayam. Jak pa'y lang masango ti mapan mang pasyarkan ko na. Ay, oray siyak. Di nakmatin awawagan.
Si kaman kit, di ti mapan mang pasyar kan kwa na. Ni mami mo't. Kasano nga iti OJT? Ay, may sakamot. Nagado ti pambar mo. Nilaangan ang kaldino ti baon nyo. Mapantulat tano kayat na. Apay, masapol ay nga ibaon ko pay laang. Sa bagay mo't kit di Amin tayo kat busy. Nagmayat gaya matalaga ti agpasar dito'y parke. Wan apay, ita kayo lang nga imay ditoy? Nabayagan na jak nakapasar dito'y. Gaputan nabayag mat nga inaiwanak na di asawa ka nagsakit. Mas may mayat ko man magnaka. Saan ka naka-wheelchair? Panagkunam ka di, kabalak ti magna. Apay kit din saan. Padasam ata daak mo dito a caregiver mo. Padasak man nga agpaiso. Sarukod lang ang ti kasapulan. Imbes a wheelchair. Naglinis mo tanda ito'y balay mo, Manong. Wen, ni Alisa ti mang daldalos ken mangururnos kadagiti amin ditoy. Kasta ka di. Naano sa caregiver ni Alisa. Uray sana trabaho, aramiden na. Isuanay na yunak matisweldo na. Nasaya at no kasta. Saan ka nagbidot anangalakan kwa na? Ilutuan nakpay iti kanek sakbay nga agawid. Nasaya at no kasta, Manong. Kadkaduay nakpay mapanagpa-check up. Iswasan ko nga ayaban dagiti anak ko. Oh, kumusta kayo nanti? Dino, si kamot gayang baro. O nanti, ita lang ang masangok ti may nakipalingke. Gapo iti kado ti trabaho. Nagadumot tinday ta ginatgatang mo. Abas tumi ti makalawas Ay na, nagado ti trabaho. Diyak pa yun masango nga awagan ni Papa. Kasta nga rod ti kunana. Nakto pa siya rin inton masango. Adda caregiver na. Ha? Addan? Kasapulan na ti mangkadwakan kwa na ijay balayo. Kato na. Hindi pa nga ibagbagami kan kwa na dayta. Nagagot kan na anos jay caregiver na. Nasayat nga rod no kasta, auntie. Oh, makita mo? Kunakan ka ang makapagnaka, basta da sa rukod mo. Uwan nga rod. Gaya man kasapulan ti wheelchair. Mabalin ka di ang magnaka, aging nga ijaayan dagiti padam alalakay iti dayji a banda. Sige, padasek. Mabalin mo ti makiistorya hadakwada. Ang mga no am paikit di dagi jay. Hello, Manang. Oh, Dino, itaman pa mawag ka. Adalang ibagakan ka. Anya dayta? Umawawag ka di kan ka ni Papa? Saan nga rod? Kunak ano umawawag kan ka? Kan kunak no pinasyar mo. Saan pa'y Manang? Ay, uray siyak nga rod. Ada ka nun caregiver na? Amangan mat numan ang gundaway dahi a caregiver na. Dayta nga rod matipang panunutak, Manang. Ado ti kwarta ni Papa. Tadakkel ti pensyon na. Di nalapadpadasan ti agarami di ti kalukuan. Lalaki ka di no babae di caregiver na. Ay, jakmat na damag kiniante, Manang. Agpasyar kayo kin ni Alisa caregiver mo, Manong. Day tangarod ti planok. Karamanin aje anak na. Manong, adda ka di mapaspasamak ajak mo, itinagbaetan nyo kin ni Alisa. Dakas ka di, numat nagtirik nami iti tunggal maysa. Pampanunutek laeng no anya ti agbalin a reaksyon dagiti anak mo. Amangan nuguraan da ka. Nakaluto akon. Mangal daw tayon. Mayat gayam. No adala nga rod mga iaywan ken ka. Ilutwan na kapay tinaimas ataraon. Papa, anya ti kayat asawan tinakita mi nga ubing a babae nga agay ayam ijerwar? Marge. Iso ka di dayta ti caregiver mo, Papa? Alisa, tinagan ko. Awan bibiyang ko no asino ka. Nakirelasyon kan iti amami,
Taamom nga do ti kwarta na. Anya. Agsardeng kayo di nga kabsat. Papa, No kasapulan kayo, sa dino ti ayan yo. Iti day tang edad yo. Saan kayo na makapagdesisyon na bukbukod yo? Saan ang mabalin na biyangan yo ti desisyon ko? Naragsakak tada ni Alisa amang kadkadwa kanyak. No kaguradak iti da ito a desisyon ko, nawaya kayo apumanaw. saan nyo kumaaguraan ni Papayo? Gapo iti desisyon na apag naedenan ijay balay na dagiti agina. Madanagan kami lang amin, auntie. Amangan nulukon lang ang dayjay ababae ni Papa. No muna, ta single mother pa'y gayam. Tinapatag adda mga sikasukan ko na. Adda mangipatag kan ko na. Adda kami mat nga anak na. Addaan kayon iti pamilya. Awanen orasyo kindi Papayo. Eso abay anyo iti desisyon na. Saan yun akontraan? Ngamin, nasaya at mat ababae ni Alisa. Naskan mat nga ipaayan tayo, dagiti naganak tayo iti atensyon kan pamatag. Laglagipon tayo, ano awan tayo kumamat, iti daytoy abiyag. Papagayam, ditan tinagipusan, ti may sapay, apakasaritaan, ana itampok, diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Elena Nodo, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Jonah Ribotazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biyag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Lucas 23, versikulo 46. Ama, kadagita imam, yawat ko ti Espiritu. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Oh, Aileen. Anya ka diti ko naman napatag nga ibagam. Tainawis nak diti restaurant. Brian, kayat ko nga agkari ka. Ha? Anya ko mati ikarik. Ikarim, nga agasam tigayam mo. Pangaasim, aramidam ti amin akabaalam. Tapno agimbag pa'y tigayam mo. Diyak kabailan no mapukaw ko. Napatag-unay kanya ni Lester. Aileen, nakaroon ti colon cancer na. Iso apatib ka rin tirignam. Kiddawan tayo titulong ti Apo, may papan iti daytoy. Agyaman na kailing. Ta sinarungkaran nakmanan dito ospital. Agpaimbag ka. Tapno makapantamanan ka dagiti lugar a pag-aayat ta pagpasyaran. Talaga marignak. Nga agkapsutan ti bagik. Amok. Saan ako nang agbayagpay? Saan, Lester? Di ka kumaagsaw iti kasta. Diyak kaya tamapukaw da ka. Ipatpatag ka unay, Lester. Aileen, masapulan nakasagana tayo latta. Iti mabalin na mapasamak. Saan kumakasta ti ibagbagam? Agdanagak no kasta ti ibagbagam. Pudnot imbagak. Tunggal may sa adda oras na. Ngam, amok ang nagasa takpailaang. Gapot ang makapagkararagak pa iti Diyos. Sakbay ngay pulang ko tibulot ko abiyag. Inoras-oras nga agkarkararagak iti Diyos. Asapay la kuma. Tamapakawanak iti anyaman ang nagbasbasulak.
kat awatan nak iti pagarian na. Adda ka pa'y matlagayam dito'y tirasa, iha. Apay, saan ka kadipay ang makatuurog? Saan ka kadi ang nabannog ang nagmalmalam iti opisina yo? Saan, mama? Mapanak tulatan iti saled ko. Inton mariknak nga agtuglabak. Uray di mo ibaga. Amuklatan no anya ti pampanunutam, iha. Kasla siya kung kabailan abuy-buyhan ti kasjay akasasaad ni Lester, mama. Madlaw ang marigrigatan una yan. Gapu itinakaro asakit na. Nakita nga agpaiso ti kasasaad ti nobyom, iha. Kat talaga ang marigatan una yan. Saan nga ta na sa isayaat no palubusan tayon? Tapno agpatinggan, di pa nagsagsagapan na. Saan, mama? Diyak kaya't amatay ni Lester. Diyak maaklon no adada ka sa mapasamag kanikwana. Nagadudag iti masapul alagpasan tayo o trabaho. Aileen, my friend. Wen nga ron, Carmelo. Kasla jak pa ikiti maipasnak ti ag trabaho. Gapok ka dagiti mapaspasama ka ni Lester. Diyak ko lang mo ti aramida, friend. Maawatak, friend. Ngam masapul nga agbalin ka na tibker. Ikamang mo iti hapo dagito ipakadagsanam. Amok adi nakabaybayan ti Diyos, friend. Agyaman na kadagita balakad mo, friend. Alang araw din. Ituloy tanti ang trabaho. Kalpasan na, intan to sa rongkaran ni Lester. Kaya't kumuta makita ti gayim ko. Nakaturog ni Lester, friend. Anyan ti kasta alangana. Masyanak unay. Kasladyak pa yan kaya't akitaan. Uwen nga ron. Madudog ti pusok ang makakitkita iti kasta alangana. Ne, adda kayo matgayam. Carmelo, Aileen. Agyaman na ka. Ta sinarungkaran da ka. Lester, kaya't ka ngamin na makita. Kumusta ka ngay? Amo ka. Saan ako ngagbayak pa? Carmelo, di mo kumabaybayan ti gayem mo. Intun dumanon ti oras ko. Asuminan dito'y lubong. Ha? Salwadan niyo ti salunat yo. Tapno di kay maitulat kanyak. Saan akong ngagbayag? Pangaasim ko ma, Lester. Di kagsawi ti kasta. Diyak kaya't adenggan dagita nga ibagbagam. Wan mat ngamin magpaiso, Lester. Agpaimbagkakit di. Laglagi pa niyo. Abulog tayo lang itinamarswa. Tibiyag tayo. Isong awan karbangan tayo. Amang kwestiyon, nubilang, taalan ng tinamarswa, tiimpabulod na biyag. Nagpakawanak iti Diyos, kadagiti amin na nagbasbasulak. Kat inyawat kong tibiyag ko kankwana. Lester. Nakasagano akon. Iti anyaman nga oras. Asumina dito'y lobong. Kasla diyak kabailan numapukaw ka, Lester. Amo ka. Kabailan ni Brian nga agasam ti sakit mo. Nalaing day di a doktor agayam mo. Isapat siya kamagasan na kapay.
Diyos ko. Marinag. Asahan ako na ang makapagbayag. Siga kuman. Timakam mo. Kadag iti mapanawag. Nga ipatpatag ko. Itibiyag. Ni Mama. Kastamatan ni Aileen. Nakapsutak unayan. Kat Ama. Kadagita Imam. Iawat ko ti Espiritok. Kat naragsakak. Asumina. Iti daytoy abiyag. Kat makipagtaengat ka. O Ama. Nalpas ka din, di pa nagkararag mo, iha. Uwan, Mama. Nasnaban ti pa nagkararag ko. Si Papa kong babaakin daw ko, ti pan nakaispal ni Lester kan patay. Ala, umay ka nga rodan. Rumwartan dito'y kapilya. Ni, dayjaya ni Dr. Martinez. Umay ka, iha. Inta kumustaan ti kasasaad ni Lester. Dr. Martinez, kumusta ti kasasaad ti anak ko? Nakapuot ka din. Auntie Magda, Kumusta ni Lester, Doktor? Doktor, Brian, patib ka rin nyo kumatirik na yo. Lading itek. Ngam awanan ti gayam ko. anya, Inaramid mi ti amin nakabaalan mi. Ngam napaay kami. Awanan ni Lester. sana pud no dayta. Sana mabali na matay ti kakay ng anak ko. Diyak maaklan dayta nagbanagan ti anak ko. Lading itak, auntie. Inaramid mi amin nakabaalan mi. Ngam talaga asaan nan anabaalan. Lester, anak ko! Anyan ti kastoya nagpampanagam. Ingkamatan agina na, iha. Hindi pa'y kalman nga awan turog mo. Kan may sa. Awan pa'y pulos taraon nga impaunag mo. Amangan mat no agsakit ka, gapo itikas tang araramidam. kaya't ko nga ipapas abantayan ti bangkay ni Lester. Mama, ngamin, jakton makita pa'y iti uray ko ano mahal. Maawatak tirik na iha. Ngam amangan no makapadakas kan katikasta nga araramidam. Gusto tinam, Aileen, iha. Di mo unay parigatan ti bagim. Amang pantay iti bangkay ti anak ko. Sigurado ak. Saan na kaya amarigrigatan kagapukan ko na? Auntie Magda. Mama, nagsakit na ito'y anagbanagan ni Lester. Saan na matungpal dagiti ado nga arampaap mi. Aglunan tayo latan ti kinapod mo. Naamiris ko. Nasaysayatan ti kastoy.
Ngam ti agtultuloy di pa nagrigrigat ti anak ko. Gapo iti nakaroon asakit na. Makipagladingit ak, friend. Amo ka na sakit ti ipupusay ni Lester. Agyaman na ka, friend. Talaga ang nagsakit unay para kanyak ti kastoy ana pasama. Kasladyak kabailan nga aklunin. Aklunan tayong tinapasamak, friend. Nasaysayatan ti kastoy. Ngam ti agtultuloy ti panagsagaba ni Lester. Gapo iti sakit na colon cancer. Husto ka, Carmelo. Ngamjak maliklikan ti agliday ita. Tamakit kita ti bangkay ni Lester. Hailin, agawid tan. Datalaan yung tinabati dito yung Campo Santo. Napudutan ti darang ti init. Amangan no agsakit ka. Nagsakit. Saan tayon to na makita ni Lester? Hindi ka ano man. Kasladyak maklun ti kastoy ang nagbanagan ti ayan-ayat mi ka ni Lester. Apay, anapaidam ti Diyos. Apay, adi na impamulod ni Lester. Iti uray basit pa'y kuma a tiyempo. Kaya't ko pa'y amakaden na ni Lester, Brian. Panga si Mylene. Di mo ko makwestiyonaran ti Diyos. Amo na, noan niya ti makapasaya at kadagiti parswana. Brian. Di mo ka din napanunot. Ngagrigrigat mo't lang ni Lester. Gapo iti sakit na. Kayat mo ka di ang mabuybuyat ti panagrigrigat na. Apay adi mo ikamang dagiti pakarikutam kan kwa na. Padasam nga ikamang iti apo dagiti amin apakariribukam. Ket mariknam ti panang palag-an na iti anyaman amarikriknam. Hailin, iha. Manumot din atawan, tinapalabas, sipod pimusay day di Lester, akaayan-ayat mo. Saan ka kadipay, anak kalipat? Jack tupulos malipatan. Ti lalaki nga inayat ko, itinapod no, mama. Ngamkit di. Naawat kon tikas dyan na pasama. Nasayaan no kasta, anak. Ngam, awan ka di pa'y planom, ama kinobyo manan? Iha, di mo kumarikpan tapusom nga agayat manan. Awan pa'y dahita iti panunot ko, mama. Ngamin, inkarik iti bagik. Asa anak ton nga agayat pa'y iti sabali. Anya? Naimbagman tanalagipnak nga imay sinarungkaran. Hailin, iha. Kunak no din akon malagip. Gapo taawanan day ti Lester nga anak ko. Saan to ang mapasamak dayta, Auntie Magda? Di kay tupulos malipatan. Gaputain bilang kayon nga ina. Agyaman ak no kasta, iha. Ungayam. Awan ka di pa'y nobyom nga aging kaita. Awan pa'y, Auntie. Kan maysa, inkarikon iti bagik asa anak ton nga agayat pa'y iti sabali.
Gaputan ni Lester laang ti inayat ko. Saan arumbang nga isaram tapusom, iha? Agayat ka manen. Gaputa amok akas tamot laang ti kayat day ti anak ko. No ita, kasta talaga ti pangadang ko, auntie. Nga makaamunton ti Diyos iti-itad na agasat para kanyak. Inton na anayan ang nakasagana ak nga agayat manen. Jack ninamnama nga adda ka ita dito'y sementeryo. Dr. Brian. Sinarong karak ti tanem ni Lester. Nasaya tada ka dito eh. Kumusta ka, Hailin? Kastoy, si iiliw lapta ka ni Lester. Wen nga rod, kailiw kong tigayam ko. Ngam anya nga rod, imo namatan. Ngam amom ka di? Adda na adal ko kan kuana. Ngaan niya? Anas kan nga adda ti Diyos iti puso tayo. Awan dua-dua nga agturong tayo iti pagaryan na. Brian, Dayta ti adal nga imbati ni Lester kada tayo. At ti Diyos kuma, ti sentro ti biyag tayo. Italek tayo ti amin iti namarswa, nga oray kasano ti kinarigat kan kinadagsan ti panubok, ama pasaran tayo. Kat awan ko ma ti sabali ang nakasentro iti biyag tayo, no di ti Diyos. Nga iso ti mangigiya kada tayo, nga agturong iti agnanayon aragsak. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Anay tampok diti programa tayo. Dalan. Kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Arlene Gomez. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan. Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras ti amin papagayam, intay iba sa Levitico, Kapitulo 24, versikulo 19. Nudangran ti maysa a tao, ti pada na a tao, lakaman na madlaang tikas, iti inaramid na. Papagayam, intay denggan ti maysa pay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno kandya. Imang, ayan jay Diyos nga ipapaalakkan ka. Pasensya kayon, senyorita. Inlapas ko pa'y ngamin ti ipapaaramid ni madam. Umasidag ka man dito eh. Apay ka di, senyorita. Apay nga ngagtumpa kayo, senyorita. Kayat mo, taulitak pa iti bangir at pingping mo? Agunay kan! Ti Diyos nga ipapaalak! Uwan, senyorita, mapanakon. Kasano dahi tuyad, Simon? Talaga amalugin ti negosyo tayo. Anya ti aramidan ta. Padasak man ang ti umasidet kadag iti amigo. Barang at damayat ngagpautang. Amudan amaluglog iti kumpanya tayo. Saan dalakid di akaya ti agpautang? Kas kumaka ni Peter. Amo nga da kwartana, ngam talaga asaan na akaya ti agpautang. No awan ti mayat ngagpautang. Ti panangisal data iti bangko iti balay tayo ti maudi nga opsyon ta. Ngam kasanon numalugil at ti kumpanya. Awanan ti sapalya pagpilyan, Carmi. Diyak mo't ipalubos amang rekiplatan ti kumpanya tayo. Patsyek ka makabangon pa'y. Nulakit di taadda kwarta mausar. Mama, kasapulak ti kwarta. Mano ka di, iha? 10,000, mama. Pangusaram? Adala kayat ko agatangan. Amuyumot kanya kon. Diyak kayat ti paudi ija pagadanan. Adang min kursunadak agatangan na bag.
Iha, mabalin ka di nga inton bigatan nga itid ko ti kwarta. Awan pa'y nga min cash ko ita. Okay, Mama. Panagkunak. Nasken nga ibagamon ka ni Julia ti sasaadan tayo ita. Tapno mabawasan ti panaggasgastos na. Saan, Simon? Sigurado nga agliday, kat amang ano saan na nga ituloy ti panagadan na. Una, ngambitan kabailan nga ipaay dagiti kasapulan na. No kasapulan nga isaldamon iti bangko ti balay, tapno makabangon ti kumpanya, aramidemon. Diyak kayat nga agriga ti anak ta. Nairwam iti narangay a panagbiag. Marigatan lakit di nga kadjust. Ala, inton bigat. Aramidet, ti kayat mo ang mapasamak. Ngamsakbay na. Padasag akasarita ni Peter akabsat mo. Marang malukoy ko apautangan na ta. Sige, Simon. Aramidam amin apabuspusan. Pangasim, Peter. Pautangan na kami kuman. Bayadak mitla dagos apaman ang makabangon ti kumpanya. Pasensya kan, ngam awan maipautang ko kan ka. Isu ano sakti si ka. Sakbay ang mailumlum kayo iti utang. Irekap mon ti kompanyayo. Saan, Peter? Ado tirigat ko iti dayja kumpanya. Diyak kayat basta agsaralatan. Ngam adon ti utang iyo. No kasapulan nga isaldak ti balay mi. Aramidak. Anya, amom ka di ti sasawam? Kasano, no agtultuloy ti panakalugi ti negosyo yo? Ay, diyak amot ti sawag. Di tamot siguro nga agsara ti kumpanya. Kat agabang kaminton. Anya. Talaga nga awan amam akatulong. Ipungot ka man langan. Ay! Anay to, senyorita! Di ipungot ti buko! Masaksakitan na! Itay pa'y lang, apinaplantsak kan ka ti uniform ko? Ngam aging gaita, saan mo pa'y anaplantsa? Imo na ngamin ngayon na si kasok ni Sir, tanasap-sap apin manaw. Saan ka nagrason? Talaga abay yun nabad kang agunggunay? Awan ni Sir Bim ang masuswelduan. Senyorita, pasensya kayon. Saan to na maulit? Ipatan niyo ko man tibok ko. Nagsakitan. Anya ti mapaspasamak nito. Iha, ibatam ti buhok ni Imang. Bayo nabad nga min dayta kay tulong, Mama. Maladaw ako iti pagadalan. Ngam di na pala na plancha ti uniform ko. Adu nga minti paaramid ko itay kan ko, ana. Imang, mapan mon iplantsa ti uniform ni Julia. Wan, madam. Imang, pasensya ka lang man iti anak ko, ha? Saan ka madanagan tabi nagbaga akon? Nauyong kanyak ti anak yo, madam. Agpaisoan na anos kayo kini Sir kanyak. Ngam di akon maanusan ni Senyorita Julia. Iso akayat kun tagpakada. Agawid akon igay probinsyami. Oray narigat ti panagbiag may jay. Ngam awan mang kabkabil kanya. Pangaasim, saan ka kumapay a pumanawa? Saan ka amadanagan? Kasaritak manan ni Julia. Ibagam lang kanyak no kabilan na kamanan, ha? Ay, sige nga rod, madam. Sa anak pa'y nga gawid. Ipagpagapok ka da kayo kini Sir. Agyaman na, Imang. Ado nga min, ti problema mi itakan ni Sir mo. Mabor-ibora na klaunay. Iso adyak kayat nga ikidan mo, ti pumanaw. Julia, mabalin ka tingag sa arita ta. Anya ti pagsaritaan ta, Mama? Agpakpakada ni Imang nga agawid. Gapo iti kanayon a panangkabil mo kenkwana. Di namat ngamin amutyar aramiden na, Mama. Iso akas jay, makabil ko. Bayan yun a pumanaw. Mangbirok kayon iti kasukat na. Saan analaka ti agsapol iti katulong, iha? Ni Imang ti kayat ko, gaputa na bayagan kada tayo. Amukon ti ugali na. Ang mga numakaala tayo pa'y kititi agtatakaw ababa unan.
Kasano tayo nga rudan no pumanawan ni Imang? Nakisarita akan kwa na ano mabalin, saan pa'y apumanaw. Kat kinunana saan apumanaw, no sardengam akabilan. Ambisyosa akatulong? Iha, ano sa mo ni Imang? Nariga ti agbirok iti katulong ita. Sige, mama. Ngamjak maikari asaan ko amakabil. Nang runa, no adda iparamid ko addi na maaramid adagos. Bay ama, kasaritak ni Imang nga unaan na amin akasapulang. Pumanaw kami kaniser mo, Imang. Ada si kasunmi. Tong palamlatan, nagiti amin nga ibilin ni Julia kan ka. No ada ibilin na kan ka, unaam nga aramidan. Wen, madam. Sa dino ka di ti papanan nyo. Mabayag kayo ka de. Imang, ada ibagakan ka. Ngam awan sa bali apang ibagbakaam, ha? Ada pa nagdalag ko kan ka. Uray ka ni Julia. Saan mo nga ibagbaga? Wen, madam. Anyang aminday ta. Maluglog iti kumpanya. Nakasalda pa yan ti balay mi iti bangko. Kat no saan lata ang makabangon ti kumpanya. Sigurado nga agabang kamin to iti pagnaudan mi. Kat no kasya ti mapasamag, mabalin mo tumatan ti agawid. Kasta ka di, madam. Ala, idaw-dawat ko ang makabangon ko mati kumpanyayo, madam. Agyaman ak Imang. Alang arod, agpatuloy kamin kaniser mo. Hoy, babaunan. Agdalos ka iti kwarto. Wen, senyorita. Ita ka din. Wen! Di mo gamdan tagtakaw ka dagiti gamit ko. Adda aklaeng iti salas. Wen, senyorita. Pagbalinan nakpay ngagtatakaw. Kat manipod simre kak kadakwada. Awan pa'y matinagtakaw ko. Ay, rugya kong tagdalos. Ang mga nukaungot naktumanin no mabaybayagak. Ay! Ay! Ala! Nasagit ko ti bangbanglo ni senyorita. Nabuungan. Ay! Ano dyan tininag mo, ha? Sorry senyorita. Jak inggagara. Nasagit ko ti bangbanglo yun. Tingingin na nabangbanglo. Awanan ka itibay nakatulong. Awan pa'y nasaya at ngaramid mo. Ay! Anay ko, senyorita! Uston! Pakawanindak ko man. Didak ipungot. Sang kumat nga yung gagara. Agyaman ka. Tagdaw mo awag iti cellphone ko. Hello? Wen? Siyak nga ro ti anak da? Anya? Saan? Saan na pagnaday ta? Umay ka. Kaduan na kama pa ni di ospital. Apay ka di, senyorita. Nadisgrasya ka no da mamakan, papa. Anya, kat kumusta ngay ka no ti kasasada? Delikado ka no ti kasasada. Anya. Diyak kaya tamapukaw ko dagiti dadakkel ko. Anya lang, ti mapasamak kanya. Ay, katagkararag ka, senyorita. Sige, Imang. Mapantan ni sa ospital. Mama, Papa, kasanuog pa'y itan. Apaya pinanawan dakmat. Julia, amo kasan mo pa'y nga mo. Amaluglog ti kumpanyayo. Anya? Awan na dakdakamat na kanya kakasta, Uncle. Uray to'y balayo. Nakasalday ti bangko. Kat dakkel, ti utang dagiti dadakkel mo. Anya? Kasanuak paitan, Uncle. Anya ti aramida. Siyak langan tinabat-bati akab sa tinam. Isu nga umay kaagyan ije balay. Ang pasensyakan.
Tasaan kang agbyag, akas iti sigod a panagbiag mo. Anya ti kayat yung asawan, Uncle. Tangay awan ti imbati dagiti dadakkel mo asa ni Kwada. Tudi kat puro utang. Siyak ti mang bayad. Hangam, agtrabaho ka kada kami. Anya? No saan mo kayat? Makamu ka nga ron kadagiti utang dagiti dadakkel mo. Iti saan na mabayag. Umay ti tagabangko. Kat papanawan da ka dito'y balayo. Mama, Papa, nakakaasyak matgayaman. Apay a pinanawandag. Kasano ba'y tibiyag ko itan? Imang, Jack impagarup anay lumlum gayam da mamakan papa iti utang. Pati ti balay, nakasalda iti bangko. Kinapudno na. Imbaga kanyak ni Madam Dagita, sakbay ama disgrasya da, senyorita. Yung pinagkarinak, nga awan sa bali apang ibagaak. Awanan sa bali a pagkamangak. Kunan ni Uncle nga iso timang bayad kadagiti utang ti dadakkel ko. Nga agtrabaho ak kadakwada. Anya? Awanan sa bali a pagpilyak, Imang. Iso dalang matiam-am mo kakabagyan mi. Senyorita, padasam man nga ibaga kinangkel mo. No kayat dakmat nga alaan nga agtrabaho kadakwada. Sige, Imang. Padasak nga ibaga. No jakla ipagpagapo kada ma'am cancer. Panawak ko man ni Julia. Ngam, apay asum kan ti asik kan kwa na. Kayat ko makita ti sitwasyon na igibalay ni Uncle na. Iso anasay-sayaat, nudwa kami amapan. Sapay ko tao manugot ni Uncle na. Itatawanan da papakan mamam. Sumurot kan kanya ka balay. Uncle, mabalin ka ding umay kanuman ag trabaho iti balayo ni Imang? Apay, awan pag naudan na? Kasapulan na kanu ngamin ti trabaho, Uncle. Sige, duha kayo nga ron nga agtrabaho iti balay ko. Ngem, jak kayat nga agsadot-sadot kayo. Tatno saan asayang ti pasweldok. Wan, Uncle, kat agyamanak tay manugot kayo. Nagdakkel gayam ti balay ni Uncle mo, Julia. Wan, Imang, nabakbak nang dangadayo ngam da papakan mama. Naglawat idalusan ta. Hoy! Saan kayong agmatidir dita? Rugyan nyo ti trabaho, tado pa ti trabaho nga ururay kada kayo. Wan senyorito! Unahin nyo ti agdalos. Gaputan na bayagin nga awan ti nagdaldalos dito ay. Wan senyorito! Nagsakit ang tisikat ko. Nabambanog ako. Ngam saan mat amabalin ti aginana. Sapay nagungat-mat ni Mark akasinsin ko. Pasaray kabilin nakpay. Agrigrigat akon. Tawan matanda mamakan papa. Julia, isardeng mo pa ilang ti agmat. Iplan champay ti coat ko. Wan insan. Darasem! Diya kaya ti agbayag-bayag. Tagdardarasak. Wan insan. Inan-anom ti coat ko, ha? Awan na mo matrabaho. Kat nagdakkel ti binayadan ni Papa nga utang dagiti dadakkel mo. Kasano ka makabayad, ha? No tila agdadael ti paglaingam. Insan, pangasim. Isardang mo kumanti pa ng kabkabil mo kanyak.
Pasensya kan, ta sa anak asanay iti kastoy a trabaho. Pues, mairuam ka itan. Gaputa tungpal biyag kan nga agbayad iti utang yo. Sus! Uray lalimitem ti ropam asinipat ti kasinsin mo. Kanayon nakamat ka nakabilang. Itala ama amiris ko, dagit inararamid ko kan ka, imang. Pakawanan nagkuma, iti kinaranggas ko, hindi kan ka. Ay na, napakawan kan, Julia. Saanan aday tati panunutam? Sursurwom amin at trabaho. Tapno saan ka kanayon amaungtan? Wenno makabil. Imbag kanyak ang. Tanairwamak iti trabaho. Iso asa anak amaungungtan. Agnanayon ka din nakasto iti kasasaad ko, imang. Kabilin daklatan, no adda pagbiddotak. Di ka madanagan. Saan ka mo't abaybayan? Nukas pangarigan takayat mo ti sumurot kanyak ijay probinsya may. Isurot ka ijay. Ang ano sama, tagtalon ti pagbiyagan mi ijay. Awan ti naimas at taraon. Ngam at least, awan mang kabkabil kan ka ijay. No dakas ti ugalim, agbanag ka adakas. Iso anasaysaya at latta apilyan ti kinasayaat, tapno mailiklik ka iti pagdaksan. Papagayam, ditan ti nagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itiin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.